Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Tin bia Di tur un poko. Tin bia nos ta tuma riba nos mes un enkargo ku normalmente ta gobièrnu lo mester tuma riba dje pasobra e tin e medionan finansiero pero tambe e tin e diferente ministerionan ku por aporta e konosementu ku ya nos pa medio di Nos impuesto ta paga nan salario pa nan por hasi. Tòg nos ta hasié. Dikon? Pasobra nos ta hañ'é sumamente importante i nos ta hasié durante di tempu. E dianan aki nos a informá bo ku nos ta bezig ku re-editing di un kantidat di material ku histórikamente nos a dokumentá i danki Dios nos a dokument'é pasobra ta masha fásil pa bo krea Materialnan nobo bisa e mesun kosnan bes tras bes. Pero ora ku bo tin materialnan ku a ser grabá na 2010, 2011, 2012, 2013, e ta mustra ku e tema aki a ser kubrí ku klaridat hopi tempu pasá. Den e kuadro ei, nos ta hasi un kantidat di pregunta tokante di papiamentu. Sí, tin un interes mas grandi awe serka nos hóbennan, esei ta di aplaudí. Anto huntu ku e interes di nan tin e pregunta awor, Nos lo logra dominá kon ta skibiele di manera ku nos ta respetá nos ortografia? Den e presentashon di awe ku nos ta pega tras di e introdukshon aki, nos ta bai mira kòmbersashon ku nos ta tin ku entre otro Richenel Lanzano. Nos ta hasi e pregunta, Dikon nos no tin interes pa nos historia. Anto segun ke ta bay kombersá nos ta komprondé pasobra ta falta di e rèspèt ku nos tin pa nos hendenan, nos pasado, e forsa di nan di pasado i mas importante e echo ku hopi biaha si tin kos skibí e ta skibí den un forma kolonial. Anto e pregunta ta kon nos ta hasi Hasi sigur ku tur hende ta haña chèns pa por komprondé kon nos historia tin ka den otro, pa nos por komprondé e importansha di duna rèspèt na nos héroe baluartenan. Original Ansano ta e para ketu ante ta marele huntu ku nos identidat. Un di e motibunan ku mi ta kere nos ta neglishá nos mes historia, manera por ehèmpel e Dia di Viktoria di Kòrsou, ta ku un lucha manera esun ku Piar ku Brion por ehèmpel a hasi ku bisa muchanan di pueblo i hendenan di pueblo, e no ta konta. E no ta konta pa motibu ku atrobe e no ta loke e historiadó ta haña importante pasobra e historiadó ku a skibi pa gran parti di nos historia a skibi for di perspektiva di Europa. Si si bo wak na awor aki na siglo bintiun ora nos ta papia di esperensha di guera. Por ehèmpel, nos a papia di di dos guera mundial i mi ta hopi kontentu di mira kon algun di nos hendenan ku a lucha den di dos guera mundial por fin ta rekonosé nan. Pero tambe tin un fenómeno interesante. Mi ta mira ku por ehèmpel na skol ta selebrá kuatro ku sinku i mei, ku ta e resistensia hulandes kontra invashon aleman. Kaminda tambe tabatin yu di Kòrsou ku a partisipá i ta rekonosé e yu Kòrsounan ei tambe. Pero den nos historia, den nos enseñansa, awor ku nos tin material ku ta papia di kuater ku sinku mei. Nos no tin un material ekivalente ku ta papia di diesocho sero kuater. Nos no tin un un material ekivalente ku ta papia di dieshete nobenta i sinku. Nos no tin material ekivalente ku ta papia di trinta i mei, ni maske kuantu material ku nos a produsí den lastu tempunan. Ke men, mientrastantu nos no konta nos mes kuenta, nos no por apresi'é. Mi tin 40 aña ta traha den diferente área di kultura ku historia i pa mi ta inkreibel keda topa durante tur e tempu aki hende ku ta bisa mi ku no, nos no tin informashon. Nos no tin e informashon tokante Tula, nos no tin informashon di. Mi ta keda tende e letania ei konstant, siendo ku tin masha hopi, masha hopi material, tin masha hopi material ku nos falta di bèrdat, pero ta un hecho ku nos tin ku busk'é i nos tin ku krea e konosementu ei. I i loke a pasa te awor ta ku for di siglo diesocho, dieshete òf mihó bisa siglo diesnuebe bin ariba, Bo ta haña sea ku e historia ta kontá dor di un europeo òf e ta kontá dor di nos mes ku un bista europeo. Pa mi ta inkribel mira por ehèmpel ku e promé promé materialnan ku nos tin dokumentá di Kompanansi ta di un kurasoleño ku ta bisa den e kompilashon na diesocho noventa i nuebe ku Afrika ta den un estado di desaroyo sumamente abou. Anto ora ku bo por mira esei den den e kuentanan di Nanzi. Siendo ku e kuentanan di Nanzi ora bo bai bèk den nan ta un manera ku pueblo ta ta organisá su mes, e tabata eduká su yunan tokante étika, e ta ta eduká su yunan tokante relashon den komunidat, pero tambe Ta un di e kamindanan ku nan ta ta kritiká kolonialismo. Ku men Shon Rei un ta i papret, Shon Rei ta representá e kolonisadó, e kolonisadó poder. Anto bo ta mira kon Kompa Nanzi ta traha ku poder. Pero ta p'esei mes tambe Iglesia Katóliko spesífikamente a habri afó kontra Kompa Nanzi. Pero bo ta haña e dos rumannan Pader i Pastor Jansen ku Nan a kuminsá yama Kompa Nanzi, e kuentanan di Kompa Nanzi, fantasia. Anto henter e konsepto di no konta mi un kuenta Nanzi a bin djei nan. Kaminda ku Iglesia Katóliko a kuminsá yama e kultura organisatorio, kultural, i asta mi por ta riska yam'é revolusionario di Kompa Nanzi, nan a bagatalis'é. Anto di ku awor aki nos mes tin den nos komunidat nos tin hende ta bisa ku Kompa Nancy ta ta un un mal ehèmpel. Pero nan no ta bai nan na e kuenta bai wak kon ta papia di Shon Arey, kon ta papia di e dominio ku Cha Tiger tin riba hendenan, e miedu ku tin den hendenan pero ku tòg Kompa Nancy ta vensé. Nos tin henter un dos pa tres siglo kaminda ku e konosementu ku a konstruí den nos komunidat ta euroséntriko. Ta un konosementu basá riba kolonialismo, anto ta un konosementu ku no ta sirbi nos. Anto, mientras tantu nos no konta nos mes historia, mientras tantu nos no konta nos mes kuenta, unu nos mes no ta bai realisá kiko ta, Pero nos por traspas'é tampoko pa e hóbennan. Enton ora bo ta yaba ku diferente generashon ku ta lanta, ku ta bai mas i mas i mas leu for di e historia real, pero nan ta bai mas mas leu tambe for di rekonosé nan mes forsa, pasobra ora bo ta bai buska forsa den otro. I ora bo bai buska forsa den otro ei, loke sea ku bo topa, t'esei bo ta bin kuné. Bo no ta bin ku bo mes forsa. Tin hopi motibu pakiko Kòrsou no ta rekonosé su héroenan i no ta rekonosé su mes forsa. Pa un parti, un kontesta simpel ta ku e historia largu ku nos tin di kolonialismo siña nos ku nos no ta sirbi. Esei ta un kos ku bo ta taña na skol te asta tempu ku ami a bai skol ainda mi no ta tin mag di papia papiamentu, m'a skibi straf tokante papiamentu. Ku mi no tin mag di papia papiamentu na skol ke men un kos básiko ku ta alma di un ser, e manera di komuniká, bo no por hasié. Ke men fo'i nan outomátikamente bo tin un negashon di bo mes ser. Ke men bo no ta bo no ta konta, bo no ta sirbi i loke ta importante ta den nos kaso hulandes pero tambe hon konosementu djafó, tur loke ta djafó. Ke men ya einan bo ta kuminsá ku un Punto kaminda ku bo ta swak, pasobra a siña bo ku bo no mester kere na bo mes. Esei no ke men nos pueblo no kere na su mes. Nos tin hopi durante nos nos historia nos tin hopi ehèmpel di di lucha, di para pa nos mes etsetera, pero na e mesun banda ei bo tin hopi situashon kaminda nos no ta kere na nos mes. I. Ta bien serka ku nos hendenan ku a hasi asina tantu riba nivel polítiko, nivel ekonómiko, nivel kultural, tin un kaminda ku nos komo komunidat no a aseptá hopi di nan pa motibu ku nos ta konsider'é komo algu di nan, algu individual ku atrobe si nan logra e ta reflehá riba abo ku bo ta sirbi. Tambe ta bien serka ku nos pueblo ta hopi hopi kosmopolitano fo'i hopi tempu ke men nos tin relashon ku tur tur pais, tur region na mundu i e loke ku nos logra pafó hopi bia paden nos no ta ni sikiera sa di nan i ora nos sa di nan ya kaba e otro hendenan di pafó a tuma nan komo Ta algu di nan, e ta di nan historia, di nan kultura. Ke men tin hopi kaminda ku nos, pa mi atrobe nos historia kolonial prinsipalmente, a pone ku nos no ta rekonosé nos forsa i kaminda nos tin nos forsa, nos tin bia nos no ta rekonosé pero nos ta purba kibr'é tambe si ta un otro hende hasié. Anto Esei tin tin ehèmpelnan masha masha konkreto den den nos historia for di promé ku tempu di sklabitut, durante sklabitut i despues tambe. Kaminda ku mi ta poko poko konvensé mi mes mas i mas ku nos tin un e eksportashon mas grandi ku nos ta tin den nos historia ta libertat. Nos ta eksportá libertat. Nos a hiba libertat Venezuela, nos a hiba libertat Puerto Rico, nos a hiba libertat te asta na na Merka i kaminda ku nos tin yu Kòrsou ku a bai Merka bringa durante sklabitut kontra sklabitut. Ke men nos tin e sei komo un di nos eksportashonnan mas grandi. Nos ta eksportá libertat pero nos mes ta keda preso. I tin hopi kos kultural mará na dje. Si nos wak diesshete 95, e loke ku a sosodé aki na Kòrsou, e mobilisashon di 2000 hende di parti di Tula ku su koleganan, ku su kompañeronan, e no sosodé akinan so. E tabata den kordinashon ku koro. Caminda cu tambe algun mil hende a lanta. Sigur mil hende di Hacienda Macanias a cana bin marcha den un lantamento. Dos aña despues di e lantamento aki na Corsou, un homber, John Remond, como mucha ta biaha bay Salem, na Massachusetts. Eynan e ta bira un dje abolitionistanan di mas grandi. Su yu homber mayor y su yu muhe A bira e dos abolishonistanan di mas grandi ku nos konosé di Merka banda di Frederick Douglass. Kaminda ku asta Frederick Douglass ta rekonosé ku un di e Raymondnan tabata un mentor di dje. E men, pa tur e nòmber grandi ku nos ta tene di un Frederick Douglass na Merka, gran abolishonista ku e mes tabata sklabisá, el a el a hui gana su libertat, e mes a e mes a lucha pa su libertat, no ta kos ku nan a regal'é. Un mentor di dje ta yu di un yu Kòrsou ka bai Merka. Ke men atrobe nos ta eksportá libertat. Sarah Parker Remond ku ta yu di John Remond ku a sali di Kòrsou ei, el a hasi esei na Merka, despues el a bai Inglatera bringa pa libertat di di hendenan sklabisá i pa derecho di hende muhé. Despues el a bai Italia sigui el a bira un dòkter. Un muhé pretu dòkter den temporada ku ainda nos hendenan tabata sklabisá. Kemey nos a logra hopi, nos a logra hopi tantu akinan komo pafó, pero pa mi e libertat ku nos tin, ku nos a demostrá di tin, ta loke nos a eksportá. Anto akinan ainda nos ta bringando pa nos rekonosé e forsa ku nos tin pa e libertat ei. Un dje personanan ku nos lo pone atenshon riba dje tambe ta Ced Ride. Ced Ride tin masha hopi kanshon mes. E ta tin kasi komo obhetivo saka un kanshon pa aña, si no ta mas. Pero el a profundisá den su idioma papiamentu. Su tata a eksigí di dje, si bo ke bira kantante bo mester dominá bo idioma promé. Anto el a insistí ku e ta dominá no solamente su idioma, pero tambe su kultura i su historia. Anto e ta buska e para ketu seka e indigeno, e ta para ketu riba e nomber di Kòrsou, e ta para ketu riba duna honor na e idioma original ku e indígeno ta tin konosé komo Indios Curaçao, ku Den Hartog na 1968 a dokumentá indiannan ku tabata move entre Venezuela ku Kòrsou. Anto nos ta mira ku nan idioma a desaparesé, pero palabranan si di dje atraves di estudionan di Jan Verbuurt mes ta proba ku e ta den papiamentu, ta nos tin di rekonosé. Ker disi nos por skucha sa tambe pa nos komprondé kua ta su inkietut, kiko el a trese dilanti, anto a lo ménos laga e ta un spil pa nos pa analisá. Podisé bo no ta di akuerdo kuné, podisé nos tin mester di mas investigashon pa proba loke e ta bisa, foral tokante e nòmber Curaçao ku sese dia i tin pruebanan ku e nòmber tabata wòrdu skibí e otro, C-U-R-A-S-S-O-W òf K-U-R-A-S-S-A-U. Nos bai para ketu ku Seth ariba e tópiko, anto e ta bai deklamá e mes un poema ku el a traha Luknu Kaire Curaçao, hòmber di e isla Kòrsou. Anto interesante ta tene bon den bo mente ku hòmber dje isla Curaçao ku e indígeno aki a ser identifiká di ta yu di Kòrsou. Anto no ta straña nos ku Seth mas dilanti ta bin ku un kansion ku ta bisa No ninga nunka i bisa ku ta yu Kòrsou bo ta. Ke desir di ku nos ta e paraketu riba esei. Tin parti di e transmishon lo ser pasá live via entrevista ku einan nos lo no por pone e kansionnan, pero riba YouTube nos ta pone si e vershon ku tin tur e kansionnan pa e por mara e pensamentu mas mihó. I nos a pensa tambe ku ta importante pa no laga hende esei. Tin bia idioma ta muchu mas fásil, nos tin di deskubrí di hendenan ka bringa hasi nan esfuerso manera sèt pa skibi e letra pa por komponé e kansion huntu ku su amigunan musikal, ku nos tin di para ketu na e análisis di e teksto einan. I nos ta sòru pa e den e presentashon henter for di ocho te ku 21 di febrüari, ku den korantnan lokal i tambe riba media sosial, e análisis di tekstonan te kaminda ku nos por, di Seth Wright, di Eric Lacruz, Nos tin un mas di Hulanda ku a tuma kontakto ku nos, keda pendiente di dje, ku tambe lo bay lansa su Ban Lele, e papiamentu un komparashon kulinario. Ke si nos tin kosnan interesante, nos ta promoe di ta kreativo, pero tambe históriko pa mustra ku e importansha di dokumentá e pensamentunan aki ta sumamente importante. Dikon? Pa sosionan sea ku kiko nos ke hasi, Hende ta muri, nan ta bai. Eric La Cruz no tin mas, Seth Wright no tin mas, Frank Martinez Arion no tin mas. Ta dor di hiba kombersashonnan ku nan ta duna nos e komprendimentu di kon i kon nan lucha. Esei ke ta pendiente pa i ban wak e parti kaminda nos ta papia ku Richina Lanzano riba e tema aki. Tambe un kos kiko una bes mi bo ta papia ku mi dje kon aki esaki ta bia riba. Nos mester kuminsá na aseptá ku nos tin un nòmber so. Nos no por ta na por ehèmpel nos ta e nòmber di Curaçao anto a pone ku un sedia boi dje. En realidat sedia a bai fe moda masha hopi años atras. Ke mende no tin sedia mas. Awor kon bo ta tende un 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 dominicano of un un venezolano of ta yama ta yama nos pueblo Curacao. Ora nos tende e ta choca nos, pero ta pa motibu dje se dia, pasobra e no conoce se dia. Anto e e coy ta un un ta un cay mester ta. Mini nos mester cuminsa baman pensa kico nos pais su nomber ta. Un tempu Malan ta sugeri pensa i te ainda mi ta kere den dje ku ta debí n'e para. Dikon mi ta bisa debí n'e para? Aunke ku sabínan sientífikonan internashonal no ta haña nan ta kompartí e realidat ei paso ekis motibu, motibunan polítiko internashonal. Ma mi ta splika un kos, e para Curaçao skibí C-U-R-A-S-S-O-W ta un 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 pa un habitat di para ku a biba riba e kosta norte di sur i di Sentro Amerika. Nos ta riba e kosta norte di Sur Amerika. Ta un para ku a ku a biba riba riba plano, riba serunan plano. Curaçao ta un para na yamá na Colombia chachalaka, na Venezuela e simpel ave. Ora nos sali pafó di haf di Kòrsou bo bai Ba ban derechi, bo ta haña Isla de los Aves, bo bai na man robes, bo ta haña Isla de los Aves. Ke men di pensa bon, no? Mi ke men di ta ta mi so ta papia akinan sintá, no? Ke men di bo Guams. Guams tambe ta Cura, Guams tambe ta para Curaçao. Guams. Guamo. Seriwama. Nos a ser lantá kreá ku e historia oral ku ta pupu di para na Newport tabata koba ku tabata ta sirbi komo bono pa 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 fertilisá tera ku esaki a keda eksportá pa paisnan afó. Ora bo papia kon aki hopi hende ta kore hala sera pasobra. So nos ta será pa ban eksplorá no. Imaginá bo loke e historia ora e historia oral no sali di su mes. Unda un kos ku nan ta konta for di Kompa Nanzi ku a bin di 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 Afrika ariba nos ku nos a aseptá sin mas. I ku meni ta ta un kos di nos mes. Seriwama. Kiko men seriwama? Nos ta si nos kana bai si nos bai studia profundisá nos ta yega na e para Curaçao. Dikon no? E para Curaçao tabata un para asina grandi ku ora bo bai bai Parke Nashonal, bai Parke Tropikal, bo ta mira Curaçao. Ma nos no sa. Nos, e lokual mi ta papia aki, mi ta topa asina tantu hende mi ta bisa nan di e para Curaçao, mi bisa mi, no, no tin e para ei. Pero bai mira no. Pasobra ora bo mira ei bo ta bisa, no, ku robes ku ei tan tin para ku yami ku ei. Pasobra nos no sa, no siña nos. Nos no siña pa nos mes. Nos ta kere ku no por ta. Nos historia por ta asina riku. Sí, nos historia ta mas mas riku ku nos por imaginá nos mes. Konbensí di ku e indjan di e sosiedat Kurasao ku tambe biba aki riba, ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Kurasao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak, pero Arawak ta tenter e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region mi tin ku manda un saludo sincero pa la Duquesa na Venezuela kaminda m'a bishita den un selebrashon di Las Turas selebrashon di indjana nan bira indjana riba kabai ku nan fer nan pluma den nan kabes masha gewoon mes. Meskos ku indjan ku malanta ain, mi mira na interkambiá ku ningun un bolívar, ningun sèn. Ta interkambiá na ke interkambiá baka ku berdura ku fruta esaki ku otro. Un ehèmpel masha masha riku mes pende biba. Mira, meni den esaki den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. Lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Lo mi kier a bisa den mi prome buki di di poesia na papiamentu, mi ta clausura e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Curaçao, ku ta un kanto na e realidat Curaçao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curaçao, no skibi Curaçao, skibi manera para. C-U-R-A-S-S-O-E, anto m'a bisa, m'a kanta, Lukunu, lukunu kairi, lukunu kairi, Curaçao, lukunu. Lukunuh kairi, lukunuh kairi, Curaçao, Curaçao. Ta spera boso a gosa di e parti kaminda Richie na lansando den forma kla i raspá. Ta mustra bo kon riku tambe nos historia ta. Meskos ku sèti, nos no ta imaginá nos mes kon riku nos historia ta, pasobra nos no ta tuma tempu pa nos siñ'é. Pasobra nos no sa, no siña nos. Nos no siña pa nos mes. Nos ta kere ku no por ta. Nos historia por ta asina riku. Sí, nos historia ta mas mas riku ku nos por imaginá nos mes. Anto i nan tin un responsabilidat personal. Anto den e siguiente video ku nos a graba tambe ku Dòkter Andres Lionel Yanga, nos ta bay komprondé kon importante ta pa nos rekonosé nos mes balornan pasobra e lo bay remarká ku nos ta riba di rekonosementunan internashonal via di unesco di nos patrimonio nashonal, ku nos Willemstad. Anto kualke desishon ku nos pensa ku nos ta bay hasi, kambia un nòmber di kaya, kita un monumento di Piar, hasi esaki òf hasi esaya, no ta asina mas bo por hasié pasobra bo por kai for dje lista aki. Pero si otro ta balorá loke bo tin, pakiko abo mes no ta siña balor'é? A bai rònt e dianan aki diferente outo, trùk, para riba e asera di e statua di Manuel Piar. Kuantu bia no tin hende ta sinta riba e estatua di Brion? Wèl, ban skucha Lionel Yanga ku ta splika bo ta ki ora e área ei a bira Plaza Piar pa dekreto. Ken tabata ta e ministernan di enseñansa di Venezuela ku a regalá Kòrsou na nòmber di pueblo venezolano e statua Piar? I ken di parti di Antias esun ku a risibié huntu ku e dekreto pa dekretá henter e área ei? Henter e área ta nifiká for di ora bo bira kaminda e statua ta te n'e hotel, esei ta Plaza Piar. E no ta un parkeo. Ke si tin basta kos ku nos tin di bai rektifiká, pero ban skucha Lionel Yanga ora e ta splika e asuntu pa hasié kla pa bo. Nan a pone un bòrchi poko di di Waterfordstraat. Di unda e konfushon e ta bini? E yama Waterfordstraat òf e yama Plaza Piar? No, no, e nòmber ta Plaza Piar. Wak, bo tin naturalmente si e Waterfordboognan den banda ei, ku ta kuminsá for di ban bisa pariba di asta e hotèl eksistente. Pero bon, bo tin Plaza Piar, mas ku sesenta aña kaba na e sitio ei. Fecha fecha momento ku dia sinku di juli diesnuebe seis tres a desvelá e estatua di Piar ku Venezuela a regalá nos komo pueblo komo muestra di gratitut pa e trabou di Piar, e lucha di Piar pa liberá Venezuela i tambe partinan otro di Latinoamerica. Un kos ku a tuma lugá ku su seremonianan na momento ku ta tin desvelo di e estatua aki traha dor di Santiago Lamberti den presensia di un minister di enseñansa di Venezuela, Reinardo Mora, i tambe nos e tempu ei presidente di Staten di Antias, Onofre Becker. Na e momento ei kaba na momento butando einanan e estatua ei ta ofisial ku e lugá ta Plaza Piar. I e plaza ta solamente e parti kaminda tin naturalmente e estatua, ta e alrededor. Mesun kos ku bo tin por ehèmpel Plaza Brion òf Plaza Wilhelmina ta henter e sitio ei rondó ta Plaza Piar. Lamentablemente bèrdat dor di falta di konosementu tin ora ta buta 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 bòrchi. Wak, kasi sigur nan ke mende ku ta e kaya ta Waterford Bogenstraat of algo asina, pero e plaza mes ta Plaza Piar. Korekto si, korekto si, wak, e ta e ta lamentabel pasobra na momento un plaza ku sigur un estatua e mester resaltá. Bo no por tap'é ku outo mi ke bini rondó etsetera. Abo bèrdat e ku nan ta bai firman hopi bia tambe sin ku tin bo mester konosementu i e rèspèt pa e héroe. Pero e plaza ta un plaza grandi ku tin atrobe su alrededor i ta un kos ku mi ta spera ku den e futuro lo tene kuenta kuné pasobra na momento fin momento ku nos ta riba lista di patrimonio mundial mester tene kuenta ku na momento bo no por bo sa falta rèspèt ku áreanan asina ki kambia kos kambia bo mester internan fachi na moda bisa anto ya tin e plan awor pa atende ku e área ei. I ta di ban wak i ban spera i ban para riba dje ku ta ku ta respetá e plasa ei i tambe sòru pa e resaltá komo plasa i tambe ku riba dje ta resaltá ora ei e estatua di Piar. Mi ta bolbe ripití, una bes bo ta Patrimonio Mundial di UNESCO, bo no por ta bai kambiando daromentu ni bo patronchi di kayanan, hanchi, etc. E no ta solamente edifisio, tambe un plasa manera nos tin akinan, ku riba dje un estatua ku su orientashon tur eseinan, bo no por kambi'é kon ku ta. Pasobra daromentu, de fakto e potrèt di e sentro di siudat ei, Patrimonio Mundial, bo a fih'el. I ta debí ku e ta tin e balornan ei, el a haña e status ei, ku ta atrobe ta un status ku ta bai muchu mas leu ku solamente lokal. Patrimonio Mundial di Humanidat. Ke mi atrobe ta un kos ku ta bai basta mas leu ku sigur mi nos no a realisá bon ainda, pero ta bon pa nos sigui papia pa mas hende mas hende komprondé. Problema ta lo siguiente tipo, wak, nos niun nunka no a haña i te ainda no ta hañando Nos historia siña y tambe bo tin e problema cu no ta enfocando riba nos heroenan. Wak, tur hende sa cu un pais pa bo forma nacion bo mester di ehempel, bo mester di role model. Paisnan grandi ta hacié, pais chikito ta hacié, pero cerca nos cu tabata hopi tempo domina y ke ta bay ta domina den mi concepto a evita esey. Anto lamentablemente nos mes tambe ku tin shetenta aña statuut ta bai kumpli pronto no a kue hasié. Wak nos a bai skol, nos a bai bon skol pero ki nos a hende piar na skol? Di tula, di brion. Ta nos mes un bianan grandi kuminsá interesá. Awor nos mester komprondé ku tin kos ta pasa konsientemente òf kisas inkonsiente pero tambe ku sierto meta si. Anto un di nan ta naturalmente ku wak bo no ke Puta lus supuestamente riba figuranan ka bringa pa libertad di hende. Bo sa pa na romentu bo para riba bo mes pia, ya, pa bo tuma da romentu bo destino den bo mes man, ya. Na un banda nos a fiha of nos a tuma historia di otro, aya banda berdad nos mes a tapa cara y ke ta bai ta tapando cara p'esnan cu a sali dilanti. Bo sa pa indiká nos kiko men di dignidat humano, kiko men di libertat, kiko men di sakrifisio, ya. Bo sa ki ta remarkabel Tico, mi ta pensa ku e awe, den un lapso di sinkuenta aña nos ta haña tres yu di Kòrsou mas grandi den historia. Anto no di Kòrsou so, den Karibe òf di mundu. Piar Tula Brion. Entre shete kuater, shete kuater ku diesocho bon bisa binti na bintiun. Den e lapso di tempu ei Kòrsou ta tin tres ban bisa bikimen di baluarte di taya mundial. Ya, awa atrobe si bo ke keda chikitu òf bo ke laga tene bo chikitu, unda bo ta lus riba kosnan asina aki. Ya, mi ta bolbe ripití, mi ta bisa bibia, den Caribe bo no tin igual dje tresnan aki. Ku tur respet pa tur isla den Caribe i tambe gran parti di Sur America i asta mundu. Awor ban wak por ehempel Merka. Abraham Lincoln, George Washington, Thomas Jefferson, Doctor King bin ariba, Eisenhower pa mi parti. Ta esnan ku konstantemente ta wòrdu mi kimen trese dilanti pasobra Ta nan ta e modelonan ku bo ta usa pa bo forja un nashon. Awor, ki ora bo ta forja un nashon? Ora bo mes realisá ku bo ta doño di bo historia, bo teritorio, a, tur lokual ta bo sa tin na laman etsetera riba esei, bo ta bai traha duro a base di esnan ku por sirbi komo ehèmpel pa bo sa bo duna sigur hóbennan i tambe otronan inspirashon kon tambe nan por ta. Ya, kon tambe nan por na romentu bo sabi ki men di move den mundu, a pensa grandi pa avansa komo hende. Anto einan nos ta nos ta ketu bai fayando i bo ta mira e refleho di lokual ta pasando ku nos estatuanan, no solamente esun di piar, tambe lasti por ehempel doktor, a tambe Brion mes tambe na otro banda, ya, pero atrobe si bo no ta Inkulkando den nos hendenan a base di atrobe filmashon, buki, programanan radial òf den televishon, historia dje hende, kiko el a hasi, e no ta bai. Awor a bin un punto dilanti masha importante, kiko PR hasi pa Kòrsou? A papia riba e parti awor ei di. Ban bisa wanta e inglesnan ku nan invashon i sakeo. Un kos ku hopi nos no sa, apesar di papia riba sklabitut ta ku piar ta tin un ròl masha grandi mes den huida di ban bisa katibunan ku tabata bai tierra firme. Pa gosa laga nos ban ban papia kos kla. Piar, meskos ku Tula i tambe Brion tabata hòmber hendenan antikolonial, anti-sklabitut. Ya, te hendenan ku ta romen tabata para pa libertat. No libertat bo sa na romentu ya bo por kore fòsi lokual bo ke. Libertat komo hende digno etsetera. Anto e nan nos a mira kon nan a kaba, òf nan a kaba liye tambe, pero nos a sigui den e patronchi ei te awe di keda na romentu bisa subalterno na otronan. Anto den e bisa situashon ei no tabata pas e kolonisadó pa trese nan aki dilanti. Lamentabel ta tiko ku nos mes tambe a heredá e patronchi ei. Ya, por ta den nos ban bisa konformismo òf nos manera di ta bisa kómodo asina aki, nos mes tambe a dado momentu ninga di bota dilanti hendenan ku a sakrifiká nan bida hasta pa libertat, igualdat i fraternidat. Ya, ta atrobe perdiendo masha hopi kos. Pasobra dado momento, wak, al final di dia, si bo no ta liber pa pensa, pa actua, bo no por desaroya. Ya, te einan nos ta. Ya, y tambe mi ta bolbe ripiti, e ehempelnan cu bo por tin pa bo desaroya a base di dje, pa bo wak, pa bo bo sa orienta bo mes, bo no tin nan. Bo tin hopi ehempel djafó. Pero al final di dia bo no por dado momento, como ta bisa, identifica bo mes cu e ehempel ey. Wak, ta tin masha movecion pa por ehempel bisa nos cu bo tin Anne Frank como héroe. E ta un héroe di Hulanda berdad, pero wak, ami no por identifica mi mes cu Anne Frank. Bo comprende? Y e mucha di Momi tampoco. Bo comprende? Si e sa di piar na drechi. Konta na un manera na drechi, indikando e balor grandi dje e hòmber aki. E sa di tula na drechi, tresiendo nan komo vensedor, e nan ku normalmente ta tin idealnan grandi, etsetera. Brion tambe. E ta kuminsá mira otro kos. Si e sa e historia real di dòktor, kuantu ku el a pasa den dje i asta sakrifisio ku mester a hasi, e ta kuminsá mira e otro. Pero si bo no tin e empeño ei, E drive ei pa liberá bo mes i bo hendenan rondó di bo. Bo ta kómodo, bo ta konforme, en ta bai. Wak, esun ku tabata promé ku esnan ku awor ki ta gobernando nos mes, ta gobernando nos mes, e ta tin interes pa hasié tampoko. Mi ta bolbe ripití, anto ban al grano awor. Brion Piar tabata hendenan ku a lucha pa libertat. Wak, no ta por nada nan a bai fe Kòrsou na momento ku inglesnan den momento a okupá e lugá. Nan a bringa ingles na diesocho sero kuater, ora na diesocho sero seis, kambio di añ, a drumi den fòrti ku inglesnan drenta, nan por a keda Kòrsou. Ya, eri nan a bai bringa afó. Piar a bai Haiti. Piar a bai Haiti bai sostené e revolushon ku tabata tumando lugá na Haiti na momentu ei, kaminda katibunan a liberá nan mes. Komo promé ban bisa pais di ex esclavonan ya cu tur bo misa mi kimen di presion riba nan di parti di Francia, Merca etc. Piar bay Haiti bay sostene e lucha ey ya sosteniendo e lucha las ta bira na momento comandante of admiral di ban bisa nan ehercito naval ya kimen un homber cu ta cu tabata sali pa libertad igualdad cu no kier a mira sclavitud ya Brion ta casi mesun cos tambe ta mesun cos Tula ta pensa el a sacrifica su bida a bisa Tula bon cla e tambe ta tambe realisa e koke bay robes bo ta perde bo bida esey no a wante. Pasobra e ideal ku nan tabata tin di libertat, igualdat etsetera a buta nan bai e punto final, ya. Anto wak e kos ei ta ku nan ka tapa pa nos pa nos no ni pensa pa bai den direkshon ei. Anto ki mi ta bisa esaki? Lamentablemente ku dolor den mi kurason no ta tin balor p'e, ya. Ta bisa ku piar ta mesun kos ku nos ta te awe. E balor ku e héroenan aki meresé, nos no a duna nan esei ainda, Tico. Si bo ta bisando wei ta parkeer pa loko rondó di amo su estatua, e rèspèt i balor no t'ei. Si hende por kai sinta na Brionplein riba e estatua di Brion ei nan bo ta bisa, e balor no t'ei. Si pa di siman pasá pa di mucha por a pinta riba e estatua di Dòktor Da Costa Gomez, e no t'ei. Awor dikon e no t'ei? Pasobra bo no ta hinkando den hende, bo no ta dunando hende informashon, inkulká den nan ke nan ke para p'e. Wak, bo yega na Merka, Hulanda, bisa no unda no, bo ta haña bukinan diki over di Abraham Lincoln, Thomas Jefferson, Dòkter King, etsetera, sigui bai. Hulanda mesun kos tòg. Ya, akinan, bon, tin buki bèrdat. Hopi skibí dor di hulandes, for di nan ángulo, un par bèrdat dor di nos mester di nan, bo a bisa hoy Riedel Brion, bo a bisa hoy di Dòkter Antoine Maduro Piar. Tin tambe, si, tin tambe di dòkter skibí dor di Hendrik Pieter Squiers, mi sa, pero no tin masha mas, pero tin ora bo tin nan skibí. Ki ta hasi ku nan? Nos ta tin den siman ei e fecha di, ban bisa, Morto ehekushon di Piar. Nos tin na Kòrsou tres kuater televishon, tin asta un di gobièrnu segun mi. Kiko a kosta gobièrnu pa bisa mi ta bai pasa na Roobento e dia ei un par di filmashon di Piar? Ha? Kiko a kosta gobièrnu pa bisa na Roobento e dia ei mi ta kumpra bosa algu di tempu na radio, mas un dos radio pa pasa di Piar? Anto wak, bo ta mira ta tuma lugar aña den anto wak, bo sa e kos mas tristu ta tiko? E na e foco si sa ta bin bisa bo bon, kibisa no ta haciendo kena aki? Atrobe, bo a bisa awor, mi ta bolbe ripiti, den e e rey di próceresnan na Caracas ei, cu ta para fi 56 einan, dje estuve 56, cu mi 68 aña, tin dos no venezolano. Anto atrobe dos yu Kòrsou di otro banda. No tin kubano, no tin hamaikino, no tin hende di Haiti, ta dos yu di Kòrsou tin. Fe diesnuebe sinkuenta i seis. Huntu ku ne tur hende sa bo tin aeropuerto na nòmber di Piar. Tur sorti kos na nòmber di Piar. Tin museo pa Piar. Ya. Otro be kaminda la nansi, no solamente nansi, kaminda la lucha tambe. Kaminda el a, el a, el a liberá hende for di sklabitut, usando nan barkunan mes òf nan botonan mes pa bo sa skapa nan for di sklabitut. Laga nan drenta bo sa na refugio den e pali mangelnan ei anochi biki men di move bai. Nos no sa te pa nos rekonosé esei. Wak, wak, bo ta tin sèn pa gana ku ku sakando hende for di sklabitut tòg. I bo mester tin na momento e ideal di liberashon pa bo bo sabi ke mester yuda hende sali for di bo mester e situashon horibel aki. I ta kosta ku entretanto ta konosí pero no ta botando lus riba dje sufisientemente. Anto ki ta pasa yori bèrdat e ignoransia ta keda i ta hibando nos kaminda nos ta. Ta bolbe ripití ku ta pensa ku por kita e statua. Por parker auto, por bir'é mi ke medi kon ku ta. Wak, pa kuminsá ta falta rèspèt baña un regalo bo ta bo ta disidí di kit'é, but'é etsetera. Ya, regalo di un estado pa un otro estado nan bo ta bisa e tempu ya. Estado di Antias. Bisa no no totalmente independiente pero ta gobierno venezolano a regalá bo mi ke mende komo rekonosimento e estatua aki. Mi su mostra mi ke la siega esun di Brion. Of mas resien Andres Bello por ehempel, ke ban ainda dado momento como muestra di respet, reconocimento y gratitud di un pueblo el a naba dado momento e estatuanan aki. Bo mester traha, bo mester tin e conciencia pa traha ni un busto, baña nan, ya. Ta bon pa ka buta na e tempe ei na lugarnan sentral. Anto wak mi ta hasta pensando awor aki ku e tempe ta tin muchu mas konsenshi historiko ku awor aki. Ya. Pasobra dado momento tòg bèrdat bo ta ripará ku e tempunan ei bikimendi sikiera buska lugarnan sentral pa buta bikimendi e héroenan aki. Promé ke sea hasta dado momento a nombra Plaza Brion na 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 bisa na honor di Brion. Mi ta tin esei. Pero nos ta bai ta perdiendo e konsiensia ei. Anto nos ta perdiendo a base di atrobe ignoransia, birando kara pa nos historia. Anto no ta solamente pa Piar i Brion. Pa Tula ta mesun kos. Ya. Pa 30 mei ta mesun kos. Ya. Wak, ainda den nos somewhere. Un kos, tin bèrgwensa di bo historia. No bira wak esei, ya. Pero e kosnan tin sierto meta tin ora. Pasobra bo ta keda na romentu un pueblo sin na romentu identidat, sin orientashon, sin direkshon. Anto tin hende òf por ta asta mi tin instansha òf por ta tin asta mi pais ku tin interes den esei. Bo ta bo mester realisá esei, ya. Shetenta instituut pronto. Ki tabata rol di doktor? Unda e ban bisa eksposishon di doktor ta? Awor atrobe wak, awor aki niun ta stroba nos mas pa hasié, pero aparentemente nos a hinka den nos mes alma ku nos ta mara na kadena tiko, ku nos no por hasié. Ya. Mi ta apresiá loke bo ta hasiendo, pasobra na otro momento kerem atrobe un dia nos lo repará kiko nan kita. Ya. Mi ta spera mas trempan ku tardi, pero nos tin ku repará kon aki. Anto, e ta bai mas leu ku solamente bo sa identidat. Nos ta bogando pa turismo, etsetera, i kos mas. But nos tin kos pa ofresé ku ta bai mas leu ku santu, playa i solo. Nos tin historia fenomenal, nos tin héroenan fenomenal ku nos por ta orguyoso, nos mester ta orguyoso di dje. Ah, bo yega Cuba, e nomber di Brion kai, nan sa ken ta Brion na Cuba. Bo yega Colombia, nan sa ken ta Brion na Colombia. Venezuela ta 30 miyon hende, ke men nan sa ken ta piar, 30 miyon hende sa ken ta piar na Venezuela, sinti mucho mas ku sa di dje. Bo mende, Tula bo ta bota den rei di tur e grandinan ei ka lucha kontra sklabitut. Ya, Boni, mi ke men di tur esnan ku tin ei. Den Caribe y den mundo nos tambe tin ya cu hasta ora ki hasta esun cu tabata colonizador a reconoce como heroe. Ciencia historico wak mi ta por ripiti si awe bo tin mandatarionan cu tur a lanta sin bay school haya historia di Piar cu Brion cu Tula etcetera sinta riba e stoel ey ki bo ta spera di nan? Ya. Si ta normal lanta mes sin sa, nunca nan no koe un buki lesa. Ya. Nan puntra. Ha. Nan no mingamente investiga. Ki bo ta spera di nan? Anto wak, ta den e tragedia ei nos ta. Ami tin un tragedia. Pasobra kita, dikon mi tin un tragedia? E rikesa ku bo tin. Tambe historico, bo no ta reconoce, bo ta lag'é para caba na nada, bo tin hasta mai di bent'é afó. Mi ta bay conta bo un cos tico, tin diferente busto ca pe, ca bay perdí caba na Corsou aki, hopi no sa cu ay, ya. Pasobra na tur momento mi ke men no tabata sa laga bay, ha. I bo ta ripara na tur momento e ignorancia wak, mi ta sigur cu esnan di piar cu brion cu tule lo bay facil. Pasobra nan ta mucho prominente i grandi. Pero hopi a bai perdí kaba. Aya banda bo ta puntra bo mes unda e nobonan ta. Ya. A buta por ehempel awoki na dilanti postkantoor un busto di Papa Godett. Un tin mas buta. Bo ta bisa mi ku ultimo sinkuenta aña ta tin niun heroe mas ku bien seka. Yo ta mira Papa Godel tin un kaya na su nomber ku e grupo ku ta manda den e área ei a kit'é. Sí, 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 sí. Tur aña pa mas ku kuater aña Sí, e yu. Papa Godel ta Korekto, sí, yuda sí. e nomber ta bin niun hende Sí. no ta pon'é bèk. O bo ta maginá bo yega na Rumi tur Hulanda kita kalke bòshi di mi Jan de Wit. Awo atrobe dikon e hulandes ta mira otro pasobra e ta hañando e informashon ei e si a siña i a komprondé ke tin ku e mester tin role model e tin ku balorá nan e tin ku siña su hendenan pa nan sigui kapitalisá riba esei pa nan sigui krese riba esei. Nos ta reklama hopi bia òf opservá hopi bia nos a bira e isla mas pober den ex Antillas. Anto ami ta bisa un cosa seco, nos bira tambe su demas brua. Anto tin relacion entre cosnan ey. Bo ora bo ta habri man laga bay no tico, bo no ta bay dilanti, bo no ta prospera, bo no ta avansa, ya. Anto nos tin cu cuminsa mira cu nan aki, ya. Si bo no tin locual doctor a bisa bay pasa. Orden, desensia i disiplina bo no ta avansá. Awor, bo ta bisa un kos einan, Mantené e statua ta orden. Ya, bo mester tin un plan di mantenshon ku bini bo sa kada dies i sinku aña. Ta pasa wak touch up e kos aki. Promé ke si bo mester tin, lokual mi a bin ku nan afe tambe, ta kua ta bo mester nos estatuanan, kua ta nos bustonan. Anto bo mester tin tambe den bo organisashon entidat ku ta bai wak ki ta nan kondishon, kon ta para ku nan, ya, nan mester un touch up, ya. Ta asina ei bo ta forha patria. Bo ta dor di entrega tereno ku playa na otro hende, ya. Awor te ku nan ei pia nan ke boga p'e. Nan a bringa pa kore ku spañolnan for di e kolonianan pa esnan nativo ei mes benefisiá di nan teritorio. Ya, sea bo ta mestizo, mulato òf blanku. Ya, anto e lucha ei, mi ta bisa bo te awe, un ta tur hende den e mundu aki ta apresi'é. Pasobra na un momento e mundu ke ta bai ta basa riba opreshon di esun riba e otro. Tur e preshon ei ke mendi bo rikesa, bo teritorio, bo bienesnan ta ami mester benefisiá di dje, no abo. Ya? Anto wak den e ban bisa trampa ei nos ta, sin ke sali no morde bisa, sin ke komprende, pero atrobe den e trampa ei nos ke tapa kara pa lokual piar nos sa bon kla para p'e. E proyekto aki su origen tin di ber ku nos patrimonio mundial, nos edifisionan den sentro di siudat, nos kayenan, nos hanchinan, etsetera. Nos a fiha hopi semper komo mester téknikonan riba e parti, bo mester tékniko di edifisio, edifisio tin bo mester su boognan, ku su bo mester su krulnan ku tur eseinan. Pero no e parti bo mester di kiko a pasa ei den, ken a biba. Un kos ku segun mi semper tabata muchu mas interesante pa Yugoslav, pero tambe tabata na momento duna un chèns pa bo eduká i instruí bo hendenan, bo sa riba balornan ku ta bai mas allá ku solamente parti tékniko. Mi a bisa semper ora ei bon, ban indiká ken a biba ei den òf e bandanan, kiko a pasa ei den, etsetera, bo sa, pa e lugá ainda bo sa un balor agregá siendo edifisio. Naturalmente den gobierno ku nan ta tuma tempu, ta keda wak bo. I un dado momento wak a disidí, bon, mi mester kuminsá ku e proyekto. I esun promé ku mi kere bota tabata bèrdat, piar. Mi ta bisa bon kla, a base di mi ba misa apresio pa su lucha, tabata esun promé. Nos a buska sponsor, nos a kana kaminda nan pa haña sèn. Unda bo yega ta porta será, ta keda wak bo, ta primintí bo. I na mi ta disidí, mi mes ta kuminsá finansiá e promé proyekto. Awor piar bèrdat ta hende di Rif, Rifwaterstraat, ki nos a kuminsá den e área di Rifwaterstraat ei. Nos a henda den momento un hende dispuesto pa bot'é na su kas, pasobra e kas di piar mes no ta konosí òf no t'ei mas. Enton dje nos a sigui. Una bes a kuminsá den Rif, a surgi e pensamentu pa pa nos tin un volúmen aki rato, un masa, ban sigui den e área di Rif. Af rondó di ref ei. Anto asina ei a sigui botando komo di dos brion, di tres tabata dòktor segun mi, mi a lubidá awor di mi binti botá. Anto el a krea na Romeo di bèrdat un balor agregá hopi interesante pa e área. Awor kiko tambe ta un punto tiko? Pa nos tur a bin pa bai, pero tin edifisio den e áreanan ei di shen aña, shen sinkuenta aña, doshen aña. Anto E deseo ta i tambe e pensamentu tambe na un momento e chèns ta ei ku aki sinkuenta aña ke ta bai bo tin e mosaico. Aki shen aña tin e mosaico anto ban spera ku na e momentonan ei e konsienshi ei a bira muchu mas grandi ku nos ta buta e link, esnan ku ta e tema ta buta e link. Bo comprende? Pero ya kaba bo ta ripará kon el a na un momento duna e área di ref sigur un realse. Un di nan so tin mosaico, tin mosaico tambe otro caminda ora ki bo ta, tin mas cu binti bo ta. Mi mes segun mi tabata bayendo tabata botando mi sèn pa traha nan. E prome awor ta bota prome di juli binti dieskuater, den dies aña pasá. Ta atrobe, segun tempo ta bai, si si korekto, segun tempo ta bai bo sa bai en smak, bo tin tempo. Ah, ki men di, ya, bo ta hasi sakrifisio, manera piar hasi ku su bida mes no bo debe bisa pa bo hasié. I bo ta ripará, mi ta bolbe ripití, e bo sa gratitut, e feedback. Nos ta bota dos aña pasá, bo tambe ta tei un di set right, por ehèmpel. I men ta un kos ku a kai masha fenomenal den komunidat. Te ku hende ta pidi bo aki, bo ta di nan tambe, parese no tin idea. Pero asina e. Na caminda el a muri. Sí, bon, enfrente di ban bisa su cas, pasobra e cas mes di Brion tambe basha bou. Caminda awe tin e snack y plus tambe lan su trei y tabata cas di Brion nan bo bisa. Ah, sí, berdad, na, na, sí, na Scalo, berdad, na ocasion di su di doshen aña di fallecimento, nos berdad a acerca Maritiem Museum y nos a bot'e na e cas caminda berdad Brion a fallece. Anto bo ta mira tambe kon bo sa ku man abri na tum'é i te awe bo ta ripará un momento ku bo ta mira e ta para wak e i tambe nan a keda kontentu kuné. Siendo ku den e edifisio mes den kushina tin un plachi tambe di segun di gobièrnu venezolano ku a tene den bo a bisa juist den den kushina. Anto wak e ta e ta lamentabel pasobra ta un momento wak intenshon ta dje sa ku bo ta kana rònt mira bo por para lesa. Bo por tuma nota i bo ta lesa bèrdat kos ku kisas bo tabata sa. Bo tabata sa kisas ku Piar tabata, ban bisa, hefe di e marina naval di Haiti. Ya. Hopi nan sa bèrdat te awe ku el a brinka pa Kòrsou. Bo mende? Ke mende wak e kosnan ei na hulan, no, na ingles i spañó bo ta lesa nan awor aki ku ban bisa e plachi di e figura. Su aña di nasementu, su aña ku el a fayesé. Pero awor bo ta pone mi para ketu su 2014 ta net un esta mi a kaba di yega for di Hulanda pero ta interesante pasobra tin bia mi ta pensa ta un buki bo tin di skribi e plachi a enfatisa un kos ku ñuende bo no ke komprondé ku pa bo bai Haiti ke si sali Venezuela join España gual ku España pa despues Bo bin Kòrsou bin bringa diesocho sero kuater. Despues diesocho noventa i sete nos ta ñe, diesocho sero sete nos ta ñe na Haiti. Un ta zomaar bo ta komandá No, no, un no, no, barku. no, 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 no. Atrobe, wak kòrda bon, no bo tin ku bai e lugá i bo mester papia franses, bo mester haña aseptashon, nan mester konfia bo, etsetera. Ke mende wak atrobe, mi ta por ripití, wak kosnan ku hopi ya nos no sa mester pa nos balorá. Kua yu Kòrsou awe tin, mi mende Kua posishon na Haiti òf na kualke pais na mundu mes. Ya. E tempu ei, tempu di kouchi bòli segun hopi di nos, 250 aña pasá, bo ta tin yunan di Kòrsou ku den region di Karibe òf mundialmente tabata henda rumentu aseptashon, rekonosimentu, ya, subi bira general, dirigí na rumentu ehérsito. Anto wak, esei tabata e dje proyekto aki. Nos ta yam'é e karanan tras di e fachadanan. Pasobra trobe ta bai pa edifisio ei, ke a pasa ei den, ken a biba einan, ke a kontesé ei den. Awak, nos tin por ehèmpel di Luis Daal, wende ku tabata na romentu profesor na Universidat di Madrid, ku la de bròt bèrdat, dòkter, minister plenipotensario, eskritor, tenan grandi. Awa atrobe bo taba mira edifisio bon sa mes. Awor ki bo ta mira na romentu hende ei a biba ei dentro, a bo ta interesá pa buska mas informashon, pero tambe na romentu bo ta mira kuantu hende grandi nos tabata tin. Den otro banda. Sí, den anto den un parti di otro banda. Wak a pidi mi pa bia pa bai siña muchu mas grandi, bai tambe otro partinan di Kòrsou mes tambe, mas siña un par di bia. Pero e ta bira muchu grandi pa mi karga, pero na romentu asina mes a bota binti kaba. Ya, anto ta kosnan di berdad hende grandinan den nos historia, un chakuto ka ka bin hiba e prome welga pa ser e prome cao, bai sera p'esei pero de paso el si un chumaseiro ka bringa pa nos por vota awe, ya, bo ta mira e bo ta na e korekto e locha igualdat pero na momento te hende a la biba anto te hende ka bringa pa nos por vota awe, anto bo tin mas di nan asina ei. Bo tin tambe artista, bo tin Luigi Pinedo, bo tin Seth Rai ku mi a bisa ora ei. Tin pintor tambe. Si, bo ta hendenan grandi pa nos mi ke mende fiha riba dje. Pa nos no keda kere kada bes nos no tin historia, nos no tin héroe, nos no tin modelo pa nos bo sa proyekta a base di dje. Anto tambe bo ta duna tambe e edifisionan ei tur un balor agregá. Mi ta bai bisa bo tur hende ku tin un awe, un mosaico na nan edifisio ta kontentu. Pasobra e difícil bira mas interesante. Nos ta contento pa e hecho cu despues cu a trobe e graf memorial di Brion a cay atras den un porkeria cu a tuma tres aña pa hiba e caminda ta nan a horta cos, pasobra nan ta horta cos, koper, e plakat cu ta tin, e nan tambe por traha uno pa Brion. Si, corecto. Ta pronk ayina. Si. O wak, bo ta magina bo yega Merca, bo bay wak graf di Dòkter King, e koe ta miki men di con cu ta. Of di kalke artista, Elvis Presley ta kon ku ta. Anto wak einan mi ke yega of einan nos tin ku yega. Wak, si nos no kuminsá balorá hendenan aki no, nos ta sigui ku e trend di no balorá niun hende. Anto kese ke men di, wak bo no tin motivashon pa hasi nada na bo di bisa pa un komunidat. Tin el tine, pero gran parti wak no tine pasobra bo ta ripará tantu bal ki bo hasi bo laga e hasi. Pero bo no ta forjando un komunidat. Bo no ta avansá, bo no tin, mi ta por ripití, role model. P'e hóben ku ta lanta e haña inspirashon, un motivashon, mi ke ta manera e hende ei. Awe tin wak afó di Kòrsou, tin wak kalke rapper pa bisa, bo mi ke mira manera rapper aki. Òf kalke kriminal nan bo di bisa mes, pasobra na momento bon siña ku bo tin bo mes role modelnan ku parsé ku tabata papia papiamentu manera dje, ta kore den kaya manera dje den otro banda, i bira mi ke men di hendenan di taya mundial. Ya, tur ku nan ta bini huntu den Un simpel mosaico nan bo ta bisa. Aya banda e tin tambe posterioridad, pasobra wak ami ta sigur aki trinta cuarenta aña ora mi tei mas nan tei. Bo sa kico pa ami Tola Piar Brion ta inmortal. Pasobra makina bo e nan cu tin dos aña morto ke ta bay nan ta papia nan papia riba nan, nan tin estatua, wak ta masha bien ta bin bay den 200 aña nan aki. E nan ke ta bay tei. Ya, mi ta por ripití ku na 2023 Hulanda ta rehabilitá Tula i rekonosé komo héroe. Ta un kos masha grandi mes. Nos a nos a tuma 215 aña pa hasié. Pero a tuma lugá. Otro be hende ei ku nos Hulanda ta tende ta skòp ya ku ta ta kriminal, a tela awe riba trobe pantaya mundial banda di un Mandela, banda di un Gandhi. Ya, hendenan ku a lucha pa hende su libertat. Nan dignidat, nan humanidat. Te nai nos ta tin den nos aki, anto pierde mesun kos, Brion tambe ta mesun kos. Kita e yugo kolonial ei, ya, bo no ta suheto di niun otro, ya, lokual bo tin komo teritorio, komo rikesa ta dibe ta pa bo bienestar, ya. Bo atrobe e nan ei. Un ta hende semper stul pa sinta. A I tambe den historia, esnan ku ta skibi historia ku hopi bia ta esnan ku a gana mikamente e gueranan ei, ta konta bo nan vershon. Kiko ta e fayo lamentabel ta ku nos no ta bai sinta skibi nos vershon. Ya. Nos por ehempel a pidi gobierno pa embasá, mi ta put'é tòg den den konteksto aki, ban laga nos mes investigá ken ta Tula presis. Na 2010, o mi amigo Dorega hasié parcialmente, pero bo mester e hendenan dedica cu bo ta pagando como gobierno pa hasié. Anto, anto e oranan ei bo ta cuminsa duna balor na bo historia, anto e ora tambe bo ta motiva hende, no, cu tambe bo sa ta haña inspiracion pa hasi cosnan grandi pa nan pais, ya, sin wak atras bo sa cu ta sèn mi mester, etcetera. Bo sa kico mi tabata wak awe meinta, mi ta bay bisa bo masha abri. Nos Encyclopedia di Antillas tin un pida pia di denan. Di Römer, si, Römer, si. Pero bo sa ki ta pasa, tin e kos den no ni klòp. Anto bo ta mira wak a tuma kos, anto no ku mi ta kulpa Römer, pasobra el a traha ku lokual e ta tin e tema ta un encyclopedia di mei trinta aña pasá. Nos no tin nobo te awe. Pero bo ta ripara tin kos ku no ta klòp, anto wak tin un kos den mundu wak nos tur ta komprende hopi kos. Tur hende nan tempu no por yega te dje leu ei. Ki bo ta sigui buta riba dje pa bo avansá? Te sete punto. Anto wak, einan nos ta fayando. Wak, si 30 aña pasá, òf hasta mas ke esei, 40 aña pasá, a saka un ensiklopedia, no, a base di informashon dje tempu ei, kiko a hasi despues komo komunidat, komo gobièrnunan, pa nos bin ku un ensiklopedia nobo? I mi ta mira berdad wak pa kuminsá tambe den e ensiklopedia ta pará el a nase na diesshete shete ocho ku tambe ta un fecha robes. Anto Venezuela tambe a usa Si. diesshete shete shete Si, ku bo tambe ta si, awor sa ku ta diesshete shete kuater. Shete shete. Pero bo ta mira mas kos ku bo ta ripará no ta no ta ni klòp òf nan no sa masha di dje. Pero e tempu di esei tabata sa. Otro hopi ta abo tin ku bèrdat tras riba dje. Wak, nos ta trahando riba buki nos mes awor aki e bitambe. P'e motibu ei ke mi di aparte di ban bisa mosaico, mi ta kuminsá skibi mas i mas i mas. Pasobra den un momento bo por sinta warda riba otro hende skibi pa bo. No, bo ta e base, esnan ku bin mañan ku ta por hasié mihó, nan sigui hasié mihó. Anto wak, e ku nos tin kuminsá hasi, anto wak, ban bèk, bo a papia di PR, un hòmber ta sali bai hinka su mes den lucha. E sinta warda, e bisa otronan mester bai hasié. E mes hasié. Anto wak, kiko ta bisa bo òf bisa ami? Wak, bo mester un motivashon no mi ke men di otro mundu pa bo hasi kon aki. Anto bo se tal bes nos riba e para ketu na esei, pasobra e lei ta move ku un palabra kasi bíbliko di gloria ku bo ta duna Dios. Sí, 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 sí. Es decir, e palabra gloria no ta ni den nos vokabulario No, mas. no, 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 no. Nos no sa kiko ke men gloria. E echo di ke. Hasi un kos pa posteridat tin ventaha, anto kaminda bo a forma parti di esei, sea bo ta isi òf nò. I no solamente esei, wak, pero tambe habri porta pa otronan. Wak, atrobe, ban ku atrobe tur la piar di brion tambe mesun kos. Magina bo nan no a bringa pa libertad di hende. Anto hopi hopi mas mene nan. Ku nos ta awe? Ke nan abri porta, bo sabi ke meni habri espasio, abo sigui kana bo. Mes ku doktor tambe ku statut, e por yega dje leu, el a bis'é tambe tempe ya. Shor no yega mitar kaminda, bo sa sigui kana sobra kaminda bo. El a bis'é. Ya, pero mesun kos, Piar, tur labrionnan a habri porta pa libertat. A bai bai libertat awor pa destruya bo mes, bo sa pa trapa bo mes, etcetera. Ki ba hasi kuné? Anto den Ya? ki tempu? Pasobra nan Si. muri 39. Si, 43 aña, si, tur la un sa mes, etcetera. I men di einan. Anto wak, ya kaba e simpel echo ei no, ta rekerí ku bo ta balorá nan. Ya, wèl nos ta, ami tambe ta, wèl, mi ta mi tin hopi admirashon pa Mandela, pa Gandhi, tur eseinan. Pero bo tin esnan di bo tambe, ya, ku tambe sakrifiká i sòru ku ai bo por sinta kombersá asina aki, a kanda rònt i mi hasi bo kosnan, studia, etsetera. Korekto. Si. Awor, i awor no sea egoista, pasobra na momento mes ku nan hasié pa bo. Sor pa siguiente generashon no bo ta mester algu pa nan no. Ha? Pape, ta bisa bo tin ku bai sakrifiká bo bida, pero ki nos ta lagando tras pa siguiente generashonnan? Ya? Ki mi ta papia generalmente no. Ya? Ki nos ta lagando tras na informashon, na material, na tereno, na playa pa siguiente generashonnan? Pasobra nan si hasié pa nos. Ya, nan si hasié pa nos. No, awor nos no ta pensando ku mañan por tabatin bo yu ku ñetonan nan tambe mester na romentu sigui kana etcetera. Ya, ke men di wak einan mi ta proba wak e kos bo sa hopi amplio i mirando esei bo ta balorá esei anto wak e ta un kos normal den mundu mi ta bolbe ripití. Bo mira mi ta kohe un ehempel ku nos tur ta wak tur dia riba dje. Kon merka ta abri men di adorá te un Roosevelt, un Eisenhower, un MacArthur, ke esnan ke briga den Segunda Guera Mundial, pero tambe otronan promé ke esei. Bo ta mir'é tòg, awor ki nos ta hasi bibia? Nos ta bai selebrá ku nan tur e nan aki. Pero esnan nos mes no ta selebrá. Ha? Tur aña bèrdat nos ta nos ta konmemorá sinku di hulio, pero nos mes dianan awor. Bo mende? Otro bes mi ta por ripití, si bo no hink'é den nos hendenan, Ki informashon korekto ku bo mes na bo momentu a prepará, bo no ta yega anto bo ta bai perdiendo esei. Anto nos ta perdiendo basta kaba. Bo sa ki ta tristu Tico, bo mira ku ya pasa den sentro di siudat. Nos ta hopi ku turismo aki basta tempu kaba. Ta puntra hende kende i ta. Piar mes ken homber i ta kila hasi. I no por kontestá. Anto bo ta magina bo e bergwensa ei, pero tambe e impresion, bo sa mi ke mini mal ku bo ta dunando. Bo tin ter un mi ke mi estatua para di un hende, pero bo no sa ta ken ta. Bo no por konta un hende kiko hende a hasi, kaminda tin kos ku hende a hasi, ya. Anto wak, e ku nos tin ku wak nan, ya, pasobra wak, bo ta dunando un imagen mi ke mi ku no ta favoresé bo mes lugá. Awor bo tin rason. Nos tur mi ta bisa semper a siña lesa. Kinder mi ta wak bera no keda reclama mi no a yena skol. Nos ta resa tur redu tog. Resa esaki tambe. Ha? Resa pa bo splika bo hendenan tende ku aki Kòrsou ta grandi. Ya? Unda pasa lugar ta chikitu nos tin ku pensa chikitu. Pasobra tempu di piar nan a nase ta tin por ta ni binti mil hende na Kòrsou. Nan pensa chikitu tog. Na bai sinti wak Kòrsou ta chikí, mi ta keda pensa chikitu tòg. Nan a pensa grandi. Sali e tempu ei muchu mas kompliká ku awe, subi laman. No tin avion pa bo drenta tampoko. Subi laman bai bin. Ha? Hinka bo mes den luchanan kaminda por ta bo por a pèrdè bo bida masha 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 lie. Nan a si'e tòg, men di nan no tabata pensa chikitu. Ku ta nos no siña. Stoi pensa chikitu pasobra bo ta bin fi lugar chikitu. Ya. Pensa grandi. Ya. I nos ta mir'é pa nos tin pelotero na riba nivel awor di Grandes Ligas. Ya. Nos tin musiconan grandi tambe. Ke nos tur. Maximalisando nos potencialnan awor ku nos tin e libertad ku nos tin aki, por ta mucho mas leu ku nos ta. Esei ta e mensahe. Pasobra wak, e luchanan aki pa mi tur al final tabata ta abo komo hende liber bo por maximalisa bo potencial. Esei ta e kos aki. Suheto na otro no ta bai. Bo mes ta liber, doño di bo mes teritorio, di bo mes futuro, pa bo por optimalisá bo habilidatnan, bo kalidatnan. Anto e kos ei nos no ta komprendé i ta p'esei, entre otro, nos ta awe e isla mas pober di Antias, ex Antias. I wak atrobe e ta, e ta, wak, e ta, e ta kuminsá ku ta ignoransha, pero tambe wak, tambe falta di interes I tambe di falta ku algun ta bisa di apropiá mi kende lokual ta di bo. Bisa esaki ta di mi. Esaki ta mi historia, mi músika, mi arte, mi idioma. Ya? Ki ta pasa ora bo no tin, bo a bisa, e konvikshon ei? Otro ta hunga den dje. Ta bai ku lokual nan ta haña ta bon. Pasobra wak bo mesun balor'é, bo mesun buska pasá, bo mesun disidí ku tene ku aki awor ku mi sa, mi ta bai protegé esaki. Kaminda informashon t'ei. Pero atrobe wak a hinka nos den un hanchi no, di kana wak abou mi ke mende ki tin bentá abou na dos plaka. No di hisa bo kabes pa den laire ku tin un shelu hanchu ei ku bo bai tur banda kuné. Anto atrobe ta un proseso di liberashon ku nos un kana dor di dje. Awor bo a bis'é nos haña nos haña realmente emansipashon, abolishon di sklabitut, haña nos hañ'é. Anke tur la bringa p'e, pero despues ku tur la bringa p'e a mat'é anto tur hende a spanta tambe. Bo mende? Nos hañ'é, pero nos no sigui kapitalisá riba dje. A lucha pa statut, 70 aña pasá, nos no sigui riba dje. Otro hende ta remarká esei e dianan aki. Un sigui desaroyá statut awor, kon bo ta desaroyá tur e konan aki? Desaroyando bo mes, edukando bo mes, lesando, botando meta. Sòru pa kada bes, kada generashon nobo ku bin ta hasi un stap bai dilanti. Mi ta tende siman pasá artíkulo lokual mi tabata sa tambe. E efotuts di binti 23, binti 24 tabata mas maltrá ku esun di aña promé ku esei. Awor wak, no ta kulpa, no ta kulpa niun hende, pero e ta un siñal robes. Pasobra e no ta indiká avanse. E no ta indiká ku esnan ku ta bin nos tras aki, ku ta, ban bisa, mas yòn ku nos, ta mas mihó prepará pa karga e lugá aki den un mundu ku ta birando mas kompliká. Ya. Ku mi ta bolbe bai bèk, nos no ta perdiendo e lenga ku piar, ku brion, ku tula. Te ku nan a para p'e. Ya. Nan. Den un par di aña, yo era cuarenta y pico aña, por ta menos mes, a optimalisa tur locual nan tabata tin pa duna e mundo aki y mi ta bolbe bisa bo, awe nan ta inmortal. Bo sa tico wak, ignorancia ta nos desgracia. Bo por magina bo nos ta tin awe cas di Brion? Bo ta magina bo awe nos ta tin caminda Bolívar a keda bo sa na e esquina di, bo a bisa si, Plessis-Ruys. I bo ta makina bo mas edifisionan aki? Esei no ta tapa nos historia. Wak, mi ta bay ku ehempel masha simpel pa bo. Mas ku sinkuenta aña pasá Jimi Hendrix a fayesé, kitarista pisá ei. Na London no kaminda keda un ratu, ta un museo awe. Ke mi amba biba ei den, tabata un apartamento un ratu. Te awe nan tin den mantené komo museo ku ta atraé míles di hende. Ku ta paga pa bai wak. Ku ta paga pa bai wak. Ku ta biaha mi hende bai te ei bai wak. Ku ta negoshi. Si a menos bo ta puntra dikon e negoshi mes nan no ta mira. Na Seattle a traha un parke pa e manera aki. Anto bo ta mira tambe ta hon biaha bai te ei. Hende ku a fayesé mas ku sinkuenta aña pasá. Esun ku bo tin na Merka, Elvis Presley, Graceland, tur eseinan. Bo atrobe ta bai pa kuminsá no balorá i ta apresiá hende ku hasi kos i aybanda tambe no bai dar oumento usa e rikesa ei. Awor ki nos ta hasiendo i nos ta nos ta sigui hasié bo tende basha lugánan abou. Tin un diskushon riba Cinelandia por ehèmpel. Tabata e teatro mas grandi den Karibe un tempu ku hendenan grandi a aktua den dje. Carlos Gardel, prome ku el a fayesé a sali Kòrsou bula bai Colombia bai fayesé. El a aktua den, awor bo ta papia di stadion di Ref. Den kua stadion den Karibe Pelé a hunga bala? Muhammad Ali a box. Mickey Mantle tabata tei den. Ha? Ba gana rumentu su Feyenoord di Hulanda. Bo ta kwak si bo ta bai traina nan bisa bo. Bo no tin historia. Alo ku bo tin ta kohe kens, bo ta hasi ku nan aki awor. Ora bo hasié no, dikon bo hasié? Pa bo duna nan lokual tabata di bo. Anto, bo a pèrdè pasobra wak, bo no por duna mañan bo hóbennan bo sa e balor ei, e honor ei, e rikesa ei. Anto, mi ta bolbe bisa bo atrobe, nos a pèrdè basta. Wak, mi ta kontento ku nos ta riba lista di patrimonio pasobra wak, sikiera esei abo ta konsigi basha mas edifisio abou. Ya, wak, nos ta tin Teoria historia straño ta tin na otro banda ei un emperador haitiano biba mi awe ta Keizershof tabata un hende ku hasi su mes emperador Sulu ku el a biba na Kòrsou a basha e lugar abou a mantene e nomber pero e lugar mes kaminda ta bibante ei mas awor figura bo bo ta tin e lugar ei anto bo tin mas di nan asina ki Mi ta bolbe bisa bo atrobe, figura bo por bo ta tin awe plezierhuis kaminda Bolívar a biba un par di tempu, anto bo tin e banda bo a mester un 150 mi kimen latino di paisnan ku el a liberá. Ki bo por hasi ku e lugá tiko? Pero bo no tin ne mas. Ha? Bo no tin ne mas. Bo bash'é abou anto awor ban bèk. Bo ta yega Roma, un basha Coloseum abou. Tòg? Ke mi tabata, mi ke mi tabata buta hende mata otro den bo ta bisa den bo sa e anfiteater ei. A I den mas lugá bieu, bo ta yega Paris. A Un basha lugánan mi ke bini historiko abou. Hulanda mes ta tin na diesnuebe bintiocho promé wega olímpiko na Amsterdam. E stadion t'ei te awe. A traha nobo pero e stadion t'ei. Anto wak ta asina ei bo ta forhando pais orguyo i tambe bo tin kos pa ofresé. Ya, ki nos ta bes ta hasiendo no, bo ban traha lokual tin na Miami tambe pa nos aki, a mas apartement, flatnan ku bo ta mira tur kaminda etcetera. A otro bes nos a mira nan pero mayan si nan ta ei ki bo tin pa ofresé? I kaminda ku bo hisa no tene bo mes sete nan for. Korekto. Otro ban bek solo rato ta lo ta kontra lokual piara para p'e pasobra piara para unda wak dikon piara bai brinka kontra inglesnan pasobra e tabata konvensí meskos ku Brion tur e otronan ei e loke di di nos e ta tòg di nos e ta anto lega Haiti ta bosan lugá mi bin yuda bosnan ta bosan lugá ta lugá di spañó. Di lugar dje frances. Ta di bosnan e lugar ta. Anto ku esei nos no ke aseptá, kere i biba te awe. Anto e tin su konsekuensia pasobra bo ta bai perdiendo tur kos. Bo ta perdiendo bo idioma, bo músika, bo arte, bo playanan, bo terenonan, etsetera. Kere mi tigo. I tambe bo poblashon. I tambe bo poblashon, pasobra na momento E hobennan ku ta lanta aki no tin pa misa e identifikashon pa ku bo historia, bo naturalesa, bo kultura etsetera. E nan ta bai no. Loke ta pasando ta bin otronan i bo ta birando kada dia ménos. Loke ta pasando na Boneiru por ehèmpel, ku asta e hulandes mes a kuminsá bisa wak bo ta tin mas. E boneriano outéntiko mes no tin lugá mas p'e. Unda ta? Pero e ta pasando ku nos tambe. Bo di ku e ta pasa na Roma mi no ta wak, no ta kulpa mi ke kulpa pero nos no ta konsiente, nos ta wak, nos ta eliminando nos mes de facto, anto wak e ta sona drastiko mi tambe sa, pero si sigui asina aki sinkuenta i tin yu Kòrsou ainda? Ki Kòrsou tin ainda? Bo tin playanan outentiko, bo tin kuminda outentiko, bo tin lugánan daromento ku bo sa mira bo historia. Leo Mai ku ta Mickey Mantle ku tabata pelé, Willie Peters a hunga beisbòl den lugá ei, Antonio Keller, ta tin ta tin Blue Hawks ku tabata mi kiben lusi ei den ku Jimmy Merien nan aki. Awor ku bo ta bai konta hende mañan dje nan aki sin ku bo por mustra nan ku ta ei den tal kos a pasa. Jack Johnson tabata bringa, Papa Godet a bringa ei den. Monsignor Römer mi kimen di tabata ei den. Nos víktimanan di brug a dera nan fe sali di fe den ta lugar ku tin historia. Historia ku bo por konta. Korekto. I te turisnan ku ba por paga pa drenta i tambe bai ku kos. Pero tambe bo mester hende nan tambe bo ta konta historia. Bo konta nan historia pa nan mira, pa nan sa, pa nan sa ku hey mi ta sigui traha riba esaki. Awor ki bo ke hasi no, basha bo por duna kalke hulandes e lugar pa traha apartamento. Awor. Awor e kos ei ta a base atrobe di e ignoransia históriko, e falta di patriotismo, e falta di konsenshi. Atrobe bo tin ku bèrdat enfatisá pa hopi hende ku no sa esei, ke amo ta yu Kòrsou, ka nase di otro banda i kana rònt batisá di otro banda ei i ka lucha pa Kòrsou tambe. Ya. Di dos, amo ta muestra di un yu Kòrsou ku pa motibunan a sali fi frontera pero logra bin kemende hazañanan grandi pa diferente pais. E tabata tambe na Trinidad bo tende? Hopi no sa e koe. Haiti, Trinidad, Venezuela. Manera bo sa mira Lionel Young a splika e kos bon kla. E ta mará tambe den proyekshon di bo identidat, bo identidat personal pero tambe bo identidat di henter e pueblo di Kòrsou pa otronan sa ta asina ki ta yu di Kòrsou. Ke desir di ta bon nos ta graba e kosnan akinanan pasobra tin bia ta mas fásil ku en bes di habri un buki studia buki ta mas fásil pa wak e kosnan esei ta e tempu moderno. Anto e tempu moderno tin su difikultatnan tambe. Ami ta kometé eror kontra dje. Ami ta traha ku un iPhone. Nos no tin e AI ku nos a hinka sèn pa paga hende pa hinka papiamentu, hinka korant. So ta paga bo ta paga pa alimentá e pensamentu dje mashin, e computer, di manera ku e ta dominá papiamentu fonologikamente. Anto for di esei tiende ta mira esaki ta un bon oportunidat pa gana dos plaka. No ku mi tin niun problema pa hende gana dos plaka, pero ta tarea di gobièrnu pa e tipo di kosnan kinan bo no tin nodi ta riba e e asuntu di ban gana plaka ku papiamentu. Dikon no? Pasobra e mester bira un tool meskos ku oki den Google via di AI hopi kos bo por tradusi di ingles, spañó, franses etc. Hopi bon. Asina bon tambe e mester permiti nos tradusi papiamentu pero pa hasi esei mester hasi trabou i mester lobby, mester lobby ku tur e mashinnan ku ta buska kos enanan, e mashinnan ku tin e libreria na papiamentu ku nos ni mes nos mes no tinele. Ke si keda pendiente ariba esaki pasobra ta un tema sumamente importante. E siguiente tema, ortografia di papiamentu. Na diesnuebe shete seis, Gobièrnu di Kòrsou aktivo den promové bon uso di papiamentu segun e gramátika ofisial ta tin kampañanan di informashon na radio, na televishon, den e diferente sentronan di bario i a train su instruktornan pa tur e personal di gobièrnu siña dominá esei. Den forma kla, e buki ta splika bo e kosnan na plaka chikí. Un prólogo, introdukshon, ortografia en general, uso di diferente lèter en partikular, asentuashon, divishon di sílaba, lèternan kapital, signonan di puntuashon, numeralnan, nòmbernan geográfiko, kontratashon, dia i lunanan, palabranan strañero, aklarashon di sierto término, i esei tabata nesesario pasobra finalmente Si finalmente e punto importante ta ku bo no ta drenta den un outo kore asina mas. Fuera ku bo tin di siña dominá e outo, traha ku su velosidat, sa kon ta hib'é dilanti, hib'é patras, bai links, bai rèks, bèk, ki velosidat, ki ora stòp, kon stòp. Ora bo ta kla, bo tin di dominá e reglanan di tráfiko, e diferente bòrchinan ku ta sirbi komo ayudo pa abo su korementu ta protegé no solamente bo ku hendenan ku ta kore huntu ku bo, sino tambe esnan ku tambe ta respetá e mesun reglanan ku bo. Anto asina papiamentu tambe tin ka den otro. Nos tin di siña us'el e bon i ki ora ku nos bisa, ya mi no a yena skol, mi ta his'é benta manera kla, manera manera mi ke, kon ku ta, esei ta reflehá tambe ku bo ta falta rèspèt pa bo mes idioma, pasobra ta bo responsabilidat pa bo buska pa sa. Siña dominá bo idioma ta sumamente importante pasobra den tráfiko aunke bo ta dominá e outo, bo no ta kore e outo kon ku ta, aunke hopi hende ta hasi asi. Bo ta respetá tur e reglanan ku ta nesesario, anto e señalnan ku ta bini. Ta sumamente importante. Tin bia nos ta mira ku asta den e señaleshon ta sali informashonnan nobo. Antes nan ta ta prohibí bo di drenta, awor nan ta indiká bo kon pa kore. Ke si bo ta tin gebots i verbots. Esun ku ta prohibí bo di drenta, e otro bisa bo kon bo tin di kore. Tur eseinan pa sikológikamente nos tuma tempu pa wak e señal i kumpli ku e señal. Meskos ku e lus, bèrdè, oranje, kòrá. Papiamentu ta meskos, nos tin di siñ'é i nos no por skonde tras di echo ku nos no a yena skol. Pasobra ora nos ta us'é, ta nos responsabilidat, si nos ke pa hende respetá nos, pa nos por traspas'é di manera ku otronan por komprondé ku nos ta usando un regla konsistentemente i tur hende meskos. Naturalmente tin kos ku lo mester wòrdu reglá. Loke si nos lamentá, nos kombersá ku Marta aki ratu, nos ke wak kon bini e parti di informashon ei ta kai atras. Pasobra ora nos ta bai mira den e grabashon aki e importansha ku nos bai para ketu serka luchadónan ku a usa nan tempu, nan eksperensia, nan estudio, nan investigashon, nan dominio di otro idioma pa skibi den nan idioma, anto proyektá e idiomi tambe internashonalmente birando multilingual pa asina forsa e rèspèt, paso si no, un dje kosnan ku lo bo tende ta si para bo san kashi di palabra no ta mes grandi ku esun di Hulanda, esun hulandes. Bo san kashi di palabra un ta mes grandi ku esun ingles. Naturalmente por ta, pero bo por hasi asi. Anto nan ta bin e puntonan ku despues nos ta kombersá ku ekspertonan pasobra kon nos ta hasi yega yena e kashinan. Importante ta si ku meskos ku tin libreria públiko, biblioteka públiko, kaminda tur e bukinan tin ku nan por pone i ofresé na bo, nos tambe tin un biblioteka den nos mente i ta keda na nos kon nos ta yen'é. Si nos no yen'é, e forma ku nos ta komuniká, argumentá, konvensé otro, splika e kosnan pa hendenan por komprondé, ta bira hopi hopi mas suak i huntu ku Irene Dek nos lo bai wak un punto ku el a trese dilanti di el a ser instalá, ku ta e echo ku ki efekto e echo ku bo no ta dominá bo idioma tin, ku bo no ta lesa, ki efekto e tin riba bo desaroyo, anto un desaroyo suak ki efekto e tin riba bo bida i bo porvenir, anto finalmente e por tin konotashonnan di kriminalidat den dje segun estudionan ku nasi na Merka. Esei tambe nos ta bai wak. Ker si keda pendiente, loke nos ta purba moda di hasi ta keda animá, bin ku un kantidat di dokumentashon pero tambe ku informashonnan nobo konsiso ku ta duna nos un mihó bista i komprenshon di e importansha pa por dominá nos idioma, pa por argumentá den dje, pa por usa e palabranan sufisiente pa por ekspresá nos mes. Anto e ora ei e pregunta lo ta, Ta p'esei tur e luchadónan, fuera ku nan ta skibi letra, fuera ku nan ta traha kansion ku nan mester komponé e melodia, fuera di esei ta bira artistanan pa visualisá sierto kosnan ku nan ta wak, ku nos tampoko no ta wak ainda, pero nan ke pa nos wak. I ta p'esei nan ta hasi poesia pa por ekspresá òf skibi buki pa nos kapta e kosnan mas kompleto. Nos ta bay para ketu ariba importancia di buki, importancia di e persona ninan. Anto nos ta bay menciona algun nomber cu ta sumamente importante, no cu nos ta drenta den nan, pero cu tin material. Antes di examen bo ta tin mester di bo lista di buki cu bo mester a lesa. Cua ta e lista di buki cu aba lesa? Cua ta e lista di buki cu ainda bo ke lesa? Anto nos lo combersa di hendenan ca bay nos dilanti ca laga buki na Hulandes na un cierto momento cu a bira tradusí na papiamentu, pero ku na Hulanda nan partié rònt rònt na Hulanda gratis pa tur hende haña un buki asina nan. Nos a kombersá riba esei. Ke desir di keda pendiente huntu ku Marta ora nos bai kombersá riba e temanan aki. I naturalmente nos tin tambe diferente persona ku a move riba e área di poema ku a haña te importante komo deklamadó, bon dokumentadó, bon deklamadónan. Nos ta bay laga bo wak algun di nan cu a recita obra di Pierre Lauffer. Otro ta nan mes obranan. Nos ta laga bo wak tambe e gruponan di comedia cu haña ta importancia na papiamentu, rebibi cosnan cu a pasa den nos historia, haci mas facil pa nos por siña nos historia. Keda pendiente pa e material enanan, anto despues nos lo haci bo un par di pregunta na final. pa wak si bo a komprondé e importansha di e loke nos a mustra bo einan. E importansha di e materialnan aki awor ku nan a bira historia, awor ku nos sa ku hendenan a papia pa yuda pero nan no t'ei mas, ta sirbi komo un memoria kla di kosnan ku ainda nos tin di traha riba dje. Nos tin Yerba Seco, Richard Hoy, nos tin di otro un banda Seth Wright, tambe a bai, nos tin Eric La Cruz, asta ku nan kansionnan. Nos ta gusta nan kansionnan, pero nos komprendé e embargadura dje kansion ei. Unda ku Martin lo bai para ketu un ratu riba algun dje tèkst einanan, si nan ta válido te ainda, anto kon emoshonante nan ta. Hende ku ta komprondé e historia komo antropólogo manera Eric La Cruz, anto ta hib'el den un kansion. Seth tambe e ta ku e historia, anto ami ta insistí ku nos lo mester deskubrí ainda kon el a skondé nan den nos kansionnan ku podisé nos ta kanta fe kabes, pero ku nos te ainda mester analis'é pa komprondé e loke e ta kier a komuniká. Anto un di nan mi a splika boso un ratu pasá einan ta e ta yu di Kòrsou mi ta en konekshon ku su poema Lukunu Kaire Kurasao, Indjan di e tera Curacao, caminda el a identifica nan manera Den Hartog a identifica nan cu indiannan mará na e teritorio aki entre Venezuela cu Corsou, conoce como Yunan di Corsou. Lukunu, lukunuh kairi, lukunuh kairi. Curaçao Lucunu Lucunu kairi Lucunu kairi Curaçao Curaçao. Den e kombersashon ku Martha Dijkhoff nos a lo mira tambe e diálogonan ku e tin huntu ku eks minister Irene Dick. Anto boso nan ta komprendé dikon e ta skohe e personanan aki ku tin trayektoria asina largu, trayektorianan largu pa ku idioma papiamentu i tambe ora nan a bira i te ainda den idioma papiamentu. Pero tambe Rubia Martina Bitorina ku tambe ta ta eks minister ku tambe ta riba e tema di di emansipashon, identidat, Tula i asini komo inspektor den enseñansa por duna nos ainda mas informashon importante kaminda kiko lei ta preskribí, kon kòntròl mester tuma lugá i kon edukashon mester tuma lugá i kon e asuntu di lenga tin ka den otro. Esei ta e diálogo ku Martha Dijkhoff lo tene tantu ku señora Irene Dick pero tambe señora Rubia Martina Bitorina. Awe nos ta huntu ku Martha Dijkhoff komo spesialista, hende ku a traha den masha hopi funshon di mas haltu i mas mas haltu, mi a mi pone asina, pa por proyektá i presentá nos idioma di manera ku nos por tin e konfiansa di respet'é i sabi ku ta un idioma e ta. Wèl, awe nos ta huntu ku Martha Dijkhoff spesialmente pa nos por haña klarashon riba sierto kosnan. Komo outoridat, komo hende ku a investigá, komo hende ku ta un profeshonal den e áreanan, ku a studia den esei, ku a sigui koba den dje, ku a hasi tur tipo di formanan pa dokumentá i profeshonalisá nos skibimentu, trese kosnan huntu, alsa papiamentu, pero mas importante tambe trese tur e diferente otro formanan di skibi na Boneiru, no, na Aruba, i esnan di Boneiru tambe den e mesun kren, pasobra ta ruman nos ta. Marta, ora hende bisa ku papiamentu no ta un idioma, no ta un lenga, ki ta bo kontesta? Un lenga tin su kultura di hende ku ta papi'el, e tin su komunidat. Un lenga ta tambe un komunidat ku ta papia e loke nan ta papia ku e tin un struktura, un struktura ku ta e so tin. Anto si bo kompará papiamentu ku por ehèmpel otro lenganan krioyo, papiamentu ta un di e lenganan krioyo na mundu ku ta riba e nivel mas haltu di su di su atministrashon den edukashon, den gobièrnu i den komunidat. Nos pueblo ta papia e idioma, e e ta papia papiamentu, nos lenga ta na skol. Nos lenga ta den parlamento, nos lenga ta keda usá den nos iglesianan, nos tin nos Bijbel, nos nos tradukshonnan di Bijbel i diferente tradukshon di Bijbel. Ke men, bo por bisa ku pa bo bai pa bo bai disidí ki ta un lenga, segun e maneranan mundial konosí kiko bo ta yama un lenga, nos tin tur e rekisitonan ku ta duna nos e, bo por bisa ta duna nos e balor na nos mes pa nos determiná ku nos idioma ku nos ta papia ta un lenga. Pero e problema ku nos tin ta ku nos mes no ta konvensí, nos mes no ta balorá, nos mes no ta respetá nos reglanan, nos mes no ta presentá nos lenga komo un algu ku tin struktura. Anto ora wende puntra bo, Ki papiamentu ta? Bo ta bai kontestá, E ta un meskla di Òf bo ta bai kontestá, E ta un pida di un pida di otro pasobra bo no tin e konosementu. Pero si bo tin e konosementu komo hende ku ta atendé ku idioma na mundu, bo sa ku papiamentu ta un di e lenganan mas respetá komo lenga krioyo. Anto tur otro lenga krioyo ta tuma nos komo ehèmpel pa nan por hasi e proseso ku nos a bin ta hasi fe na añanan setenta bin ariba. Anto Ku orguyo mi ta bisa, mi tabata konsehero por ehèmpel di e proseso ku ta tumando lugá na Jamaica i e proseso ku awor aki ta tumando lugá na Guyana, kaminda mi tabata konsehero einan pa e grupo ku ta trata na introdusí papiamentu den nan enseñansa. E diferensha entre e forma ku Marta a kontestá ku ta e forma mas mihó pa kontestá pa hustifiká e base riba kual Ora mi hasi Seth Wright e mesun pregunta i nan na mes ora el a bisa mi bon kla, ta ku orguyo e ta kanta papiamentu, anto e ta kibra tur barera di tur esnan ku ta kere ku papiamentu bo no por kant'é den hendenan ku ta papia ingles so òf chines. E di, el a pone chinesnan ora ta kanta papiamentu lanta hasi kos, transmití e emoshon atraves di e mesun papiamentu i nan ku ainda nan siña konosé. Ke desir di, Sí, e ta un idioma. Ami tambe ta kere fuertemente. I hendenan ku nos a entrevistá kaba ta bisa bo kada bia ku un parti di rèspèt i orguyo ta pone ku nos tin di hasi nos esfuerso. Paso bèrdat ta, ora bo kuminsá kore den kompetenshanan, podisé bo no ta gana shen meter mesora, pero si no stòp bo tòg pa bo promo di bai Olimpiada, pasobra bo tin di sigui train. Asina tambe nos idioma ta sumamente importante afora, foral ora otronan ke komé. Foral otro hende ta lobby pa pusha hulandes na Kòrsou. Ta importante pa nos sabi kon fuerte i kon bon e idioma aki ta i hopi a lucha. Tin hopi hende ku a lucha ku nos a lubida riba nan kaba. Bon, hopi ku a lucha, tin hopi ta luchando, pero hopi ku a lucha ya no tin mas. Nos ta papiando di Enrique Muller, nos ta papiando di Frank Martinus. Enrique Muller a skibi e promé tesis Basando su mes kreando un struktura pa papiamentu. Frank Martinus a ta hende ku a skibi hopi na hulandes, pero e mundu ku el a skibi aden ta papiamentu. Anto Frank tambe a skibi hopi poema, hopi hopi tesina na papiamentu. Anto mi ta kere ku e loke Frank a skibi na na hulandes, Tambe nos tin e den Changá. Men el a keda tradusí na papiamentu, ke men tin un nivel haltu di papiamentu einan ku si bo ke lesa na nos bisa na skol sekundario un buki ku ta riba un nivel haltu di papiamentu, e t'ei tambe. Men Frank Martinus tambe a e tabata mi kolega na Instituto Alsa Papiamentu ku ta e instituto antiano e temp ei ku a bin ku henter e maneho pa kon nos tin ku bai atendé ku papiamentu den den Antias di e tempu ei. I finalmente mi tin ku bisa ku tin hopi, Enrique Muller, Frank Martinus a menshoná kaba, laga nos menshoná tambe un hende ku hasi hopi pa papiamentu ku te a na nos ta ta bisa ta e motor tras di Irene Dick pa a logra ku nos tin e proklamashon aki ku ta yerba seku. Yerba seku e tabat'ei ora ami a promover na Hulanda i el a deklamá un poema einan pa mi, pasobra e ta studiande e tempe na Tilburg, segun mi. Anto e a inspirá mi tambe pasobra Yerba Seku, meskos ku Elios Juliana, ta hendenan ku a wak e ritmo di papiamentu. Yerba Seku ta ta un meneer di skol ku ta ta siña mucha, alfabetisá mucha usando e ritmo di papiamentu. Papiamentu ta nos lenga, papiamentu nos lenga di bèrdat. Ke e ta e tabata usa ritmo di papiamentu miskó ku Ellis, mi no por imitá Ellis, m'a imitá un un frase, pero bo tabata hende ku a usa e ritmo di papiamentu den edukashon. Ami ta batata dushi, mi paña por ta un poko shushi. Mi ta biba bou di tera i nunka mi ta buska guera. Ami ta batata dushi, mi paña por ta un poko shushi. Mi ta biba bou di tera pero nunka mi ta buska guera. Mi ruman batata rapel, nan ta komele machika, nan ta komele herebe, Pero tambe corta den zeta sa. Pero tambe corta den zeta sa. Si, tambe corta, tambe corta, tambe corta den zeta sa. Yuko okumo yams, yuko okumo yams. Bandi bakiyou den binager tempera. Kuminda masha dushi esaki ta, kuminda masha dushi esaki ta. Yuka okumo yams, yuka okumo yams. Bandi bakiyou den binager tempera. Kuminda masha dushi esaki ta, kuminda masha dushi esaki ta. Kuminda masha dushi esaki ta, kuminda masha dushi esaki ta. Anto e tabata inspirá, el a inspirá Irene pa Irene por a bin ku e proklamashon. Pasobra e tabata boga semper pa bin un dia nashonal di papiamentu na Kòrsou. Pero ku mi no weta riba Facebook kiko un hende a skibi. Mi no, kiko el a skibi? Hende a yama mi kriminal. El a yama nos kriminal esunnan ku ta propagá asuntu di papiamentu. Esaki ta demostrá kontu trabou nos tin. No ta un ignoransia mi ke men di konta kos ku no ta bal la pena mes ni pa ni pa kontestá. Pero e punto ta ku nos tin hopi trabou si. Nos tin hopi trabou pa konsientisá e pueblo. Pasobra mi mes haña tambe di ku hende ku a bisa mi, kon bo ta kere ku nos por bai duna otro idioma na papia basta ta con bo sa ta awor ta pa hulandes ta di cambia awoki pa pa papiamento con bo por duna les di papiamento anto mi ki menda aña 2005 tin anto no ta hende bobo pero ami ta kere spiritu di colonisacion si si a keda pega cerca dje anto loke ta sosode ta cu. Si bo ta komprondé henter e koki bon, nos ta nos ta broma masha tantu ku nos ta papia kuater sinku idioma. Nos no ta bisa e grado ku nos ta papia nan, pero e mihó grado pa papia nan ta sali for bo mes idioma. Anto esaki pierde i tambe wòrdu butá ku no naturalmente nos no ta bai kambia di di djawe pa mañan, pasobra tur kuminsá su planifikashon i manera minister bisa tur kos ta tuma nan tempu. Tin un motibu pakiko Te tempu djawe den historia ku nos ta ta kinan. Anto, pero ta esei mester bai bira ku nos ta bai duna tur otro idioma for di papiamentu. Pero abo mester sa papiamentu bon si. Abo mester buska moda p'esei e kos ei papiamentu. Ami mi ke bisa no ta tin diskushonnan tokante kiko ta bai para ku Telecuraçao. E tin ku bira un kos di gobièrnu. pa duna informacion, pa plama e tipo di informacionnan aki, pa entre otro papia historia di papiamentu, pasobra cu bo sa con historia di papiamentu ta, con lenga ta nace, etcetera, etcetera, no, mi ta kere e hende ta worde concientisa cu nan ta papia e pantominanan cu hopi bebo ta bisa cu ta dor di ignorancia, no, ke men e mester bira un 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 emisora, un un television, un planta cu ta ku ta duna informashon, ku ta, nos ta bisa na hulandes, nan ta papia di volksontwikkeling, pero nos ta bisa di desaroyo di pueblo den su idioma, den su historia, etcetera. Sa ku esei tambe nos por koperá, si. Desaroyo i emansipashon. I emansipashon. Awel bon, awel, si, ok. P'esei mi ta bisa ku e lokual ku nos a planta aki, Loke ta loke awor aki ta ta un reyeno. Mi tin ku bisa esaki so mas. Mi tin un grupo ku mi ta manda kos p'e no. Hendenan yu Kòrsou. papiamentista, pero tambe Boneiru i Aruba ku tokó e papiamentu. Mi skibi un komunikado etsetera. M'a papia ku J.A. Dammers ku ta eks diputado na Boneiru. El a puntra, e di bon, kon bin boso a yega na e asuntu aki pa e nombramentu? Na mi historia. M'a manda tur mi mailnan ku mi tin over di Chano Margaretha p'e, pero m'a bis'é tambe, aki nos por demostrá union. Bosnan tambe tin ku hasi dia ocho di febrüari pasobra papiamentu a konta pa nos tur, pa hinter, pasobra un dia despues tur e otro islanan tambe a kuminsá papia papiamentu. I ta pa chendo no bai mar'é nan kos shovinista di di ke mi bisa ku no, nan mi pone awo na nòmber di Abraham òf na nòmber di kiko pasobra ta dje pais. Esaki ta un lucha di Chano Margaretha e ta kuminsá konta ya na Hulanda, su amigu Ruben Seferina a bisa kaba sigur sigur ta e dia ei na Hulanda tambe na tur kaminda dia ocho febrüari esei mester pasobra ata ora rei asina ei ta turista ta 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 men no ta nada straño nos ta pidi tampoco esei mi ta kere tambe nos tin ku bai traha ariba. M'a traha huntu kuné tambe na temporada ku nos a lanta e fakultat di idioma kaminda e a bai duna lès tambe despues. Ke men bo tin diferente hende, Joseline Clemencia, nan mi menshoná unu mas. Joseline Clemencia a haña lès di papiamentu, un di e promé hendenan huntu ku Irene ku a haña lès di papiamentu serka e grupo, e promé grupo ku a bai pa siña papiamentu, LO Papiamentu, i e a lanta despues su skol nobo kaminda e a trata na bin ku un sistema, un pedagogia kaminda bo ta siña e alun, e hóben Kon pa atendé ku su bida en bes di kon pa atendé ku, na nos bisa, un skol, un programa na skol. Kon bo ta atendé ku bo bida? Kon bo tin ku atendé ku tur e kosnan ku ta rondoná bo pa bo bira un hende kompleto? Kimen tu e ta hendenan ku a ku no tin ya no tin mas, pero ku a pone nan nan a pone nan marka den e historia di papiamentu. Joseline por ehèmpel tambe a studia e e material di Opi. Ku ta Alice Juliana, el a skibi su tesis riba dje, el a publiká riba dje internashonal i e tambe a skibi por ehèmpel un tem un el a skibi un artíkulo pa UNESCO di e situashon di papiamentu na Kòrsou den e temporada ku e tabata tei. Kiben ta hendenan ku tantu lokal komo internashonal a trese papiamentu riba pantaya. I mi tin ku bisa manera mi ta tende bo ta papia di Ced Ride pero Ced Ride ta un di nos di nos di nos kantantenan famá nashonal i internashonal, pero mi no ke lubidá di menshoná Chin Behilia por ehèmpel. Chin Behilia tabata tin su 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 e tabata tin e tabata trese Kòrsou, e tabata trese trubadur, anto e tabata skohe un un kantika na papiamentu, un kansion na papiamentu, si mi sa mi palabra, kansion no kantika. Si boso Ced ta bisa mi asina kinan kantika ta di misa. Canción. Ta di canción ta e loke un cantante na nos bisa ta canta. Anto su canción e tabata scoge un canción na papiamento y laga hende di diferente idioma, un frances, un italiano, un hulandes cant'é na papiamento. Anto mi tin cu bisa m'a tende hopi di su cancionnan tambe canta internacional. Ke men di e tambe a hiba papiamento. Pafó di nos di nos di nos grensnan, pafó di nos di nos laman internashonal. El a hasié internashonal, anto mi ta kere ku mi no ke keda sin menshoná nan, pero tin hopi hende hóben, mi no ke menshoná tur, Efrem J. Di Aruba, Jeon, di Aruba Jeon, Tiziano na Kòrsou, nan tur. Aldair na Hulanda, na Kòrsou tambe, nan tur ta tresiendo papiamentu awor aki den un bachi nobo, den un bachi ku ta, nan nos bisa, ta konektá ku e hubentud djawor. Ke mende mi tin un idea ku e, nan manera nan ta bisa, na na wetula ta konopa wetula, e grandinan ku nos ta tin den papiamentu, Nan ta e ehèmpelnan pa e hóbennan, nan lo mester sirbi komo ehèmpel pa e hóbennan, pa nos no pèrdè e originalidat di papiamentu. Pasobra mi ta tende hopi hóben ta kanta, pero e ritmo ku e mester tin, ku ta kuadra ku nos lenga, e e kanta nos lenga den su ritmo, esei tin ora no ta sali manera mester ta. Ke bo mester kanta, bo mester deklamá di akuerdo ku e kansion di e lenga. Bèrdat ta. ku ora bo ta den un kamber sukú, bo no ta bright e hendenan ku hopi lus. Dikon? Pasobra e kos ta blendo nan i nan no por wak. Nos no lubida Chimbelia. Nos a bai koba saka na De Doelen den Rotterdam, den Antilliaanse Feest, ora Chimbelia huntu ku Iselin Calister a kanta un duo fantástiko. Ta nos hendenan klave. Ama sigui Chimbelia den su presentashon no solamente na Bélgica pero tambe den Amsterdam, pasobra nos tin di documentá e hendenan ora nan ta na bida. Marta bisa cu rason, tin hendenan ki a bay sosegá caba. Anto si nos no documentá nos no ta cabi capta e e pensamentu cu a hiba nan dje urgencia di transmití un mensahe pa nos mehorá nos idioma. Chin a bisa esey, Dios duna mi forsa. Pa mi lucha i pa mi por skirbi mi idioma mas mihó. Te awe nos ta lucha ku esei i nos ta bin bèk riba e puntonan. Importante ta pa nos komprondé ku nos kada un tin un responsabilidat. Pasobra esnan ku a lucha enanan ta pasando e batuta. No ku no tin mas kantante ku ta kanta na papiamentu, pero manera bo a bisa e hóbennan ei tin un vishon pa proyektá un sintimentu di pertenensia di amor, di konosementu dje historia, di konosementu dje zuai di nos i nana, pa transmití esei tambe den nan pensamentu, pidiendo pa nos ta idealista, humanista, ku ta pensamentu ku Frank Martinus Arion ta tin. Anto mi ta para ketu un ratu riba Frank Martinus Arion. Pregunta na bo, kon por ta posibel ku gobièrnu hulandes, di ami ta biba na Hulanda, a sòru pa Tur hende ku ta biba na Hulanda, ami tambe, haña e buki Changá, Dubbelspel. Anto e pregunta i ta, Bisa ku bo no sa kiko dubbelspel ta, ku ta e mesun changá? A lo ménos manera hopi mucha ta ta purba modo di den e boekenlijst di nan, nan ta bai maske ta ke resumen pesá kiko esei ta kontené. Duna nos un resumen chikitu di changá. Tur Frank su bukinan tin hende muhé den e ròl mas importante. Anto tabata tin diferente hende muhé den esaki, mi no ta kòrda tur su nòmber, pero den nan tur tabata kasá òf pareha di un grupo ku tabata hunga dominó. Anto Frank ta Frank ta pinta e tres muhénan aki den kuadro di e wega di dominó ku e hòmbernan tabata hunga. Ke men di Un ta kasá di Manchi, por ehèmpel, anto Manchi tabata esun e hòmber di koló ku a logra algu den bida. Pero e tabata kasá ku un hende, na mi ta kere un hende di un sosiedat haltu, anto e tabata menospresiá e señora den un den un konteksto ku el a skibi di dje. Anto bo ta ripará ku e señora akí na fin e ta te ta bira e ehèmpel pa Frank di kon un muhé yu Kòrsou Mester anda ku su bida. Mi ke konta hopi di dje, pero esei ta esensia e bo bisa e base. Un otro muhé ta Nora. Anto Nora ta kasá ku un hende, segun mi, mi ta kòrda e nòmber awor aki, un hende, un yu Kòrsou. Mi no sa presis kon e ta e e ken e ta na e mesa di dominó, pero Nora ta e señora, bo ta tende nòmber Nora. Nora ta un señora poblacho, bunita, Su chanchan, su pechunan, un hende sexy den nos mente. Anto Nora tin un yu ku ta siña bai skol, ku e ke pa su yu bai dilanti. Anto Nora ta hasi kiko ta pa logra pa su yu bai dilanti. E ta e mama ku Frank Frank a kier a mustra den su buki. Anto Nora ta tin un relashon ku un otro hende sintá na e mes ei. Pa e por haña sèn pa kumpra algu kumpra algu pa su yu. Mi ta kere ta sapatu tambe, mi no ta kòrda bon mas. Pero e tin un relashon kuné. Anto e hende na mesa ei, tin un hende na mesa ei, mi sa si ta esun ku Nora ta bai kuné, awor aki den mi mente e no ta kla kla, pero esei ta un sabano òf un stasiano, un hende di Isla Riba. Anto e ta konta nos, Frank ta konta nos, di e manera ku e hende ei Dor ke sa ingles kon e ta internashonalisá, kon e ta papia di sierto aspektonan di nos kultura, dor ku tin e tin e ingles na su disposishon, anto e ta lesa. Ke men di einan Frank ta trese den e buki ki lesa ta hasi pa un hende. Anto kon si bo lenga ta internashonal, si bo por komuniká den bo lenga, bo konosementu ta mas tantu tambe. Anto henter e intriga ei di e tres hòmbernan sintá na mesa ei, Anto e manera ku nan ta changa otro òf e changá ku ta resultá despues. Paso tur hende ta bin wak na fin e wega, anto e changá ku e wega ta yega na dje, esei ta e, nan nos bisa, e trama ku Frank ta pasa den henter e buki. E ta masha bunita, mi ta rekomendá tur hende pa les'é. Si bo ta lesa hulandes, les'é na hulandes, si bo ta lesa papiamentu, les'é na papiamentu. Bo ta mira kon e mundu di dominó ta haña bida den un kuenta, den un historia, den un novela ku bo ta keda enkantá, bo ta les'é fe kuminsamentu te kabamentu. Anto, nos hendenan ku ta lesa no tin sufisiente di e material aki riba e nivel aki, pero tin, tin algun. Anto mi ta kere ku ama bis'é den e homenahe na Frank Martinus i su buki, esun ku tin ku bai skibi un buki manera di Frank na e nivel aki, e tin ku nase ainda. Ki mi ke men? Ku nos nos edukashon ta bayendo den e direkshon pa krea hende ku ta riba e nivel ei den nan mes lenga. Pasobra Frank su edukashon tabata na hulandes, anto el a bisa semper e ta trahando na yega einan, pero e no a yega einan ainda na papiamentu, pasobra su buki ta tradusí. Ke men e hende, nos hendenan awor aki ta den e direkshon pa manera Chris Pulo ta skibiendo na papiamentu, un par di hende ku a studia papiamentu na nivel di bachelor, na nivel di master, ku awor aki a kuminsá skibi. Ke men nos tin algun hende riba e nivel ei, pero mester bin muchu mas tantu. Mester ye, nos mester bai traha ku papiamentu na universidat riba un nivel mas haltu pa nos haña e konosementu di nos lenga manera Frank a hañ'é ora el a studia hulandes. Ora e a studia hulandes, pa bo por tres'é dilanti tambe riba e nivel haltu ei den bo lenga. Esei mi ke men. Mi e no ta un, no ta ku nos no tin, ta ku nos desaroyo ta bayendo den e direkshon ei. Danki Marta. Bo a trese un par di punto sumamente importante pasobra e lenga of e buki den e diferente entrevista ku nos laga e personanan wak kaba den e programanan ku nos ta pasando, nos tin Richnel Lansana ta bisa E mente kolonisador a perkurá pa nos no tin sufisiente material. Awor nos por keda keha, pero nos por hasi otro, nos por focus. Anto hende a duna mi un bon komparashon di kiko ta focus pa den forma konsistente manera deportistanan ku ta yega na ekselá. Kiko ta focus? El a bisa ta tin un kombersashon entre Dios ku un persona, e persona e di ku e persona pusha e baranka ei. Persona ta pusha baranka tur dia, pero el a desesperá despues di hopi purbamentu. E di ku Dios, Mi no ta bin kla, pasobra e baranka no ta hala. Dios di kuné, Pero mi pidi bo hala e baranka, mi di ku bo pusha e baranka. Anto dor di pusha, e konsistensha ei hasi bo mas fuerte, no ta bèrdat? Anto ora nos pusha nos papiamentu, e ta bira definitivamente mas fuerte. Pero e mester ta ku un orguyo. Ta nifiká ki ora ku nos kibié robes, básikamente nos ta prolongá e pensamentu ku e ta un pòchòpòchò, pasobra ta nos ta hasié un pòchòpòchò. Mar ta kita nos responsabilidat di bèrdat. Ora nos ta adulto nos ta komplementá loke nos mayornan a siña nos plus skol pa nos madurá i dominá nos mes pensamentunan. Identidat personal pa e bira un identidat nashonal. I Lionel Janga para masha hopi riba e punto ei ku si bo no rekonosé bo mes kosnan, manera den nos patrimonio nashonal, UNESCO a rekonosé, pero si nos mes no ta rekonosé, nos ta kibra loke otro ta mira den nos, anto nos ta stòp di proyektá un identidat. Kon importante identidat ta i kon idioma, nos lenga papiamentu ta yuda nos esei. Bo mi ke bai bek na bo metafora. Si nos tur para pusha e pia dei, e pia dei ta move porke yes. Pasobra ta nos tur ta push'é. Ke men di kada individuo, nos kada un, ami no a studia papiamentu, ami a haña papiamentu na skol mes. Te pa mi a bira esun ku ta na nos bisa riba nivel sientífiko haltu komo ku a doktorá na papiamentu. Pakiko mi a yega einan? Pasobra Ora mi tabata chikí mi ta skucha, mi ta wak Alice Juliana na su programanan na radio, ora mi a bai studia, mi a bai studia spañó, mi a studia portugues, pero mi ta bisa unda mi lenga ta? Anto e ora mi a bai studia lingüis, promé ke esei mi a topa un un profesor na na Leiden ku tabata duna Sranantongo, anto e tabata hasi el na Universidat di Leiden, mi ta na Groningen, mi a bai te Leiden, Tur kada kada colegio te Leiden tuma tres ora pa mi yega y nan pa mi a dos ora di les y tin ora na. posponé e lès òf algu mi no ta sa, pa mi a pusha tambe pa mi siña mi lenga. I ora mi tabata studiante, e studio di e tempu ei lingwístika tabata basá riba hulandes, anto mi ta taña sinku, por ta seis. Anto e dosente di ku mi, Marta, mi no por stòp ku e studio aki, pasobra e no ta pa bo. Mi di, No, mi no por stòp, mi ke mi ke studia mi lenga, pasobra mi lenga sí mi por, hulandes mi no por. Anto einan ya kaba tot un bataya pa mi, pa mi kuminsá studia lingwístika hasiendo uso di mi lenga. Esei a pone ku maske mi no a siña papiamentu, m'a doktorá den papiamentu. M'a m'a skibi mi tesis na papiamentu i despues doktorá den papiamentu, mi tesis pa bira master. Anto esei mi ta kere nos tur mester hasi, pasobra ora ami a kabi studia na 74, E úniko grupo ku tabata haña lès di papiamentu ta Seka Laufer. Anto ta tin muchanan ku ta bai havo, ami ta bai vwo. Anto mi haña hopi ferfelu. E tata mi promé maestro sí, paso tur e bukinan ku Laufer a skibi den e temporada ei, ami a kuminsá lesa pa mi por, nan nos bisa, sa kiko ta bon papiamentu. Pasobra mi nsiña na skol. Anto Laufer tin masha tan mi lenga un, mi lenga dos. El a skibi Kon bo ta tra skibi na papiamentu. Despues el a traha henter, el a traha un antologia di papiamentu. Ku men e tabata e promé maestro di mi ku mi a, kon bo ta bisa, adorá i te ainda ta konsiderá esun ku a pone papiamentu riba pantaya den nos komunidat. Anto e promé LO Papiamentu tambe tabata un produkto di Pierre Lauffer. Hopi interesante. Pasobra mi tambe a lesa e Pierre Lauffer. Anto mi ta tin nuebe, si, mi ta tin nuebe na Maria Inmaculata Lyceum. Anto mi ta bisa, ah, net awor ku nos tin tantu otro kos pa hasi bo ta klap nos ku e papiamentu. E den mucha pete, mi ta papia ku bo tata. Bo ta bon den papiamentu, ta bo idioma. Mi ta domin'é, pero e ora ei mi no ta pensa ku dikon mi kansa mi tempu pa domin'é, mientras tanto ku mi tin di pasa eksamen, no den papiamentu, si den otro idiomanan. Anto pabia nos ta hasi e pensamentu robesnan einanan. Bo a trese un punto interesante, mi ta bai e importansia tambe di tradukshon. Nos sa Hilda de Windt a yubi, el a tradusí Kariel Gibral su Gibran su buki The Prophet, E Profeta, sel presentá dor di Irene Dekmes. Kon importante ta pa e obranan, esakinan ta obranan mundial, internashonal, spiritual, profundo, ku análisis di komunidat. Kon importante ta pa nos para ketu riba e parti spiritual aki tambe? Bon, spiritual ta base di tur kos. Mi ta kere meskos ku mi bai bèk na bo metáfora, e baranka ei tin un ora bo ta bisa si Dios yuda bo, ta un bientu den bo lomba pa bo busha mas duru. Ke men di spiritual ta e base pa tur loke nos nos ta hasi. E manera Bijbel traduci awor aki, mi un hende a bisa mi poko dia ei, Marta, kon ta ku bo memoria? Mi di, mi memoria tin ora mi ta lubida nomber, ha? Mi ta sa ta ken pero mi no por bin bei. E di ku mi, Marta, bo ki bo ta hasi? Bo ta siña un vershon, un versikulo di Bijbel fe kabes, anto bo ta keda ripitié, ripitié, te ora bo sabi. Anto no ripitié solamente Pa mi ripití, pero komprondé e palabranan ku bo ta papia. Anto esei ta bai yuda bo pasobra bo no ta lesa un versíkulo so, bo ta lesa un versíkulo ku ta bai animá bo i bo ta lesa un versíkulo ku ta bai tochi bo kurason. Anto pa bin bèk riba e echo di papiamentu, riba e parti di papiamentu, wak, e motivashon pa ku papiamentu, pa por atendé ku papiamentu, mester ta seka kada un di nos. Pasobra nos ta papi'el ya kaba, nos ta papi'é ya kaba. Ke men di, ora bo ta papia un lenga, ba internalisá tur su reglanan. Bo sa bon bon ki ta bon, ki ta malu. Mi tin masha difikultat, por ehèmpel, ku hende ku ta bisa riba Facebook, esaki ta bon papiamentu, anto esei no. No, nos tur ta papia bon papiamentu. Mi ta bole enfatisá, nos tur ta papia bon papiamentu. Ta nos lenga ta. Ami ku ta lingwista ta deskribié, anto mi ta haña patronchi den dje, anto a base di esei mi ta skibi e gramátika ku nos tur a internalisá. Anto esei ta bo base. Bo base ta bo idioma, e kos natural, e lei natural di e lenga ku bo a siña. Natural tin hopi variashon. Anto den e variashon ei ora bo bai skol, meskos ku tur lenga, hulandes, ingles, spañó, bo ta siña na skol kon ta skibia na drechi, ki ta su reglanan, anto bo ta bai, bo ta kuminsá, bo por bisa, Siña bo lenga pa bo papi'é di un manera kulto. Pero bo lenga manera bo ta papi'é e ta bon, e ta bo, e ta bo, e ta bo kurason, e ta bo mente. Anto ora bo bai skol, si bo kuma haña lès na papiamentu na skol, ki ta pasa? Bo no tin nodi bai siña e lenga, bo ta siña e kos ku bo tin ku siña sin ku e lenga ta un un obstákulo, sin ku e ta un trastorno. Bo ta trankil einan. Pero ora bo tin ku siña na hulandes, anto bo no sa hulandes, mi djis na bo un ehèmpel di mi mes. Mi ta kier a bai wc un bia na skol, mi no por a bisa bis'é na hulandes. Anto mi tin bèrgwensa paso mi n'ke bis'é malu tampoko. Anto mi ta tin ku bai hasi loke nan ta yama na hulandes un grote boodschap. Un grote boodschap. Awo e ora ei dor ku mi no por a papi'é, skol a kaba, awo a ta mi. Skol a kaba, anto ora skol kaba boso mes sa mi ta bai Prins Bernhard School, tur a sera tur e wcnan, ora mi a bai tur wc ta sera na yabi kaba, mi a kuminsá kana bai kas. Anto mi ta biba por ehèmpel no bai kas ta dura mi un djesinku pa binti minüt, nos ta kana na pia bai kas. Suvisan. Mi ta kana Ferio Canario bai Suvisan. Mi a topa promé Un un m'a topa promé m'a topa un un restaurant, restaurant e tempe Violeta, mi n'durf bai pidi pa mi bai wc tampoco, na papiamento e ora pero mi n'durf, pasobra e chines mi di yen hende sinta ai den mawana, mi di no mi ta sigui cana, m'a yega na misa di Suffisant, pasobra mi ta pasa di paden, mi di no mi n'po bisa pastor pa mi bai wc, m'a sigui cana, ora m'a yega Transformatorhuis 28 cu ta e hanchi pa bai den mi den mi cas, Einan e ko a pasa. Anto, e e ko esei ka pasa ora mi ta papiando ku un hende ku tabata papia ku mi over di trauma etcetera, i di Marta esei ta bo trauma. Esei ta un trauma ku ta kousa ku awor aki bo tin bo tripanan ta un tiki pegá. Bo por maginá bo? Bo por maginá bo kon leu e echo ku bo no por a ekspresá bo mes na un momentu tan importante den bo bida, anto kila bira un trauma pa bo pasobra E ko a pasa na kaminda pa bai kas, awo kon mi ta bai kontra mi mama? Pasobra mi ta un mucha muhé limpi, diligente, e koi no por pasa mi nunka den mi vida i ya kaba mas di dies aña. Ke men di un un kos ku mi por bai bisa mi mama, ami mes a hasi ku mi mes lora mi ko ward'é benta tur kofo pa nun hende no haña sa. Ke men e kos ei ta hasi ta traha trauma den un hende su bida. Anto mi ta papia di un trauma. Mi ta duna un ehèmpel mas. Mi tabata na universidat awor komo komo konsehero trahando riba un ku dosente. Mi ta pun e dosentenan ta bisa, por ehèmpel, e studiante no ke siña hulandes. Mi ta bisa nan, oke, nan no ke siña hulandes. Kon nos yuda nos, Martha, kon nos ta bai hasi pa e studiante siña hulandes? Mi di ku nan, kon abo a eksperenshá siñamentu di hulandes? Masha tantu doló a bin dilanti. E doló di no por papia. E doló di no por ekspresá bo mes. E doló di mi ke bisa un kos pero mi ta asina poko poko den pa wei bis'é, pa ora mi kabi pensa kon mi tin ku bis'é ya un otro mucha haña bùrt. A bin dilanti yoramentu, a bin dilanti sintimentu. Anto ora ku e dosente a komprondé kiko ta e doló di e alumno, di su studiante, El a komprendé ora el a reflehá riba su mes, pasobra un ta e studiante no por papia me no ke papia. E studiante meskó ku abo tin un trauma komo dosente, ke me abo tin ku komprendé pa e studiante te pa por bai atendé kuné te pa huntu boso dos pasa e trauma i yega na siña hulandes bon. Ke men di e echo ku nos no ta dominá hulandes no ke men ku nos no ke. Nos ta lanta ku hulandes ku trauma pasobra Rubia tambe ta bis'el den e den e kombersashon ku nos ta bai tin kuné e o bo ta haña nuebe pa tur kos pasobra ami tambe meskos ku Rubia tur un studiante di haña nuebe dies ocho shete pa mi ya kaba tabata manera grens pero hulandes ta keda seis dikon dikon Pasobra nos ta haña hulandes komo si fuera e ta nos lenga, siendo ku e no ta. Nos no ta haña manera nos ta haña ingles. Kuminsá siña e palabranan poko poko, kaba siña un frase, kaba dialogá, kaba argumentá. No, ta bum duna nos e, nos tin ku siña aardrijkskunde na hulandes, rekenen na hulandes, geschiedenis na hulandes, for di skol básiko. Bo sa ke esei ta hasi ku bo? Anto bo no ta yega nunka na e nivel di un un hende hulandes na Hulanda. Ora bo yega Hulanda bo ta bisa, ok, ta esaki ta e hulandes, ami tin ami tambe tin un trauma di esei, m'a bai studia awo, nos ta sinta. ku ku studiante den un kren, e mucha hòmber ta bisa mi un kos, mi ta bis'é, Nami bo jas, el a bisa mi un kos asina. Mi di kuné, Oké, mijn mantel ligt daar. El a keda wak, Ben je soms de koningin? Pasobra mantel ku jas ta dos diferente palabra. Un jas ta normal, pero un mantel ta un kos di un hende muhé madam ta bistié. Mi no ta sa pasobra mi a siña hulandes di buki. Ke men, nos hulandes ku nos siña akinan mester un hulandes pa nos papia, pa nos kòmbersá den dje, pa nos bira bon den dje, anto despues e por bira hulandes literario di buki. Pero kon nos ta kuminsá? Nos ta kuminsá e otro un banda. Nos ta kuminsá ku e hulandes di buki, e mucha mester siña yen palabra straño ku e no konosé, trein, etsetera, gevogelte, en bes di siña para, en bes di siña kachó, en bes di siña tur e palabranan ku ta kuminsá na e nivel mas serka di dje i mas abou. Anto, asina bo ta siña un lenga straño. Bo no ta kuminsá ku e idioma literario. Anto tòg, papiamentu, mihó bo domin'é, ta duna bo bentaha pa dominá e otro idiomanan. Nos no a realisá e forsa ku papiamentu tin ku ta permití paso nos ta dominá kiko nos ke bisa, ekspresá e emoshon ei den e palabranan korekto ku konfiansa ku ta permití bo e orinanan si bo sa presis kiko bo ke bisa, bo por hasié na ingles, bo ta siña na ingles, bo por hasié na franses, bo por hasié na spañó. Esei ta hasi nos multilingual. Bo sa dikon mi ta hasi bo e pregunta ei, Marta? Pasobra mayoria di nos hendenan ka lucha ku papiamentu tur, bo a bisa Chimbe Ilia, p'e popularisá papiamentu el a krea un fórmula ke ta manda papiamentu p'e artistanan, ta selektá e kansion ku a tin mihó stèm ke ke, pasobra ta un show e ta arma, siguientemente nan ta bin Kòrsou, nan ta kanta papiamentu i bru'é ku e idioma ei. Ta nifiká papiamentu ta move bai ku e mes un interpretashon ei na hulandes, na ingles, na spañó. Anto nos bisa, Warda mi rato. Hilda de Wenta yubi mesora, el a traha e su diferente di su poemanan ku ta ser deklamá na chines, na ingles, na spañó, na tur idioma. Ta dikon nos ta kore e kaminda di multilingualinan pa yuda esnan ku no ta kere den papiamentu komprendé kon fuerte nos papiamentu ta? Bon, akinan ta bin un aspekto ku no ta mará na nos lenga, e ta mará na nos konsenshi. Nos konsenshi a wòrdu kreá den un mundu kolonial. Den e mundu kolonial ei nos a siña pensa na hulandes, anto nos ta kere ku ta asina mester ta. Amo a siña pensa na hulandes, abo a siña pensa na hulandes, pero mi ke pa mi yunan i mi nietunan no pasa den e penanan ku amo a pasa ku mi a konta di dje. Anto, kiko nos ta ripará? Ku mundialmente hopi pais a keda kolonisá, no nos so. Anto tur e paisnan ei ku tin ingles, hulandes, spañó, franses, mi ta papia spañó tambe, pasobra e pueblo ta papia indígeno, pa lenganan indígeno, nos tur su nivel di edukashon ta keda tras ku e hendenan ku ta papia e lenga ofisial. Dikon? Pasobra manera UNESCO a tresé dilanti i manera hopi investigadó a tresé dilanti i a keda e ta keda probá kada be na prosesonan ku a tuma lugá na Aruba kaminda hasi investigashon, Kòrsou, kaminda no Kòrsou, Jamaica i i Guyana ku ora bo haña lès den bo idioma materno ku por ta kalke idioma, no solamente papiamentu, bo tin un base, anto a base di e base di e konosementu fiho ei ku bo tin, mi ta duna un ehèmpel, mi sa ku esaki ta un mikrófono na papiamentu, oke, e ta un mikrófono, mi sa kiko e ta, mi konosé su koló, mi sa ki mi por hasi kuné, mi sa kon mi ta us'é den un frase. Awor mi ta siña ingles. E konosementu aki mi no tin ku siñ'é mas. Mi sa ki e mikrófono ta, Loke mi ta hasi ta, mi ta traspasá e konosementu ei na ingles. Microphone. Mi ta, e konosementu aki ku mi tin kaba na papiamentu, mi ta pas'é na na hulandes. Microfoon. Mi ta kohe e mesun konosementu, mi ta pas'é na un otro idioma. Por ta na nos bisa na aleman. Microfonen. Mi sa ku e ta bon. Mi ta pas'é na portugues. Ke men, mi, mi ta djis kue e konosementu ku mi tin kaba na mi lenga, kue tur e konosementu di as, di e kos aki, pas'é over. Loke mi mester siña ta, den e otro lenga mi ta bis'é un otro manera, tin otro sonido, mi ta kombin'é na otro manera. Por ehèmpel, mi ta bisa na papiamentu, E microfoon a kai. E microfoonnan a kai. Tur microfoon a cay. Mi ta bisa tur microfoonnan. Tur microfoon a cay. Mi ta bay Hulandes. De microfoon is gevallen. Anto e ora ei ora mi bay cu tur, alle microfonen zijn gevallen. Pasobra Hulandes tin otro regla pa tra ora e ta bisa algo plural. Ke men, mi ta siña Hulandes salí for di Papiamentu. Papiamentu ta bisa asina, e ta plural. Hulandes ta bisa asina, e ta plural, pero e ta cambia un tiki cos einan. Ke men, bo no ta siña, bo no tin cu bay siña di nobo un lenga. Bo tin un lenga caba. Bo tin un lenga caba. Anto bo ta traspasa e conocimento di e lenga ei den e otro, anto bo ta siña solamente loke ta diferente. Anto si bo siña solamente loke ta diferente, bo ta domina e lenga ei. Pasobra kia nos ta haci awor aki? Nos ta siña un hulandes Gewoon foik nada, anto nos no por corda bon ta con e lenga y tin ca den otro, pasobra nos no tin un anker, nos no tin un anker, nos ta siñ'e fe cabes. Microfoon, huis, vader, moeder, Ronnie, Emma, Elsa, Ann, nos no ta nos no ta conecte cu e cos cu nos ta siña. Anto e ora ei bo ta haña ku, por ehèmpel, ami ora mi ta na skol mi tin un palabra manera an, e ta pará pa vader, moeder, Ronnie, Emma, Elsa, an, as, ka, sag. Mi di e an ei ta un kos e ta, e an, e an ta un bela. Pasobra mi ta relat'é na loke mi ta wak, no mi ta relat'é na e zonidonan. Mi no ta relat'é na hulandes ku e ta nifiká otro kos. Mi no ta relat'é na papiamentu ku e ta nifiká e bela ta sendé. Paso an na hulandes ta completamente otro cu sende na papiamentu. Marta, bo a bisa un rato pasai Guayana. Si nos bai bek na confusion di idioma na Babilonia, ora hendenan a ninga di cumpli ordo di Dios pa plama riba cara dje tera, nan di nan ta bai haci nan meko, nan mester Dios, Nan ta betrae zigurati, anto komo nan ta tin un idioma, nan kasi por a subi bai te na shelu den sentido figurativo. Dios a plama e lenga, kambia e lenga di manera ku hende a move. Awor mi ta bin bèk na Guayana. Pasobra ora bo ta na Guayana bo lo bo a realisá si ku e Karib, no, e indígeno ta Karib. E Karib ku a move ku nos ta mira nan Arowak, Bin topa Caquetiosnan. Nos ta bin bek den sentro di e idioma indigeno. Nan ta papia ingles, pero e idioma indigeno aki hopi hende no sa pasobra ta parse manera ta skondí. Pero e idioma ta Dios ta doño di e idioma. Anto den e traduccion di Bijbel, te para un rato ariba, ora e ta bai na papiamentu, e ta bai na e indigeno einan tambe pasobra Ningun hende por komprondé Palabra di Dios mihó si no ta den e idioma materno. Anto e trabou ei ta un trabou ku lamentablemente hopi hende a hasié, el a bira un negoshi tambe, pasobra ta bende ta bendé, pasobra ta hopi esfuerso, hopi preparashon. Pero fuera dje tradukshon, so mi ta kòrda mi ta ta den dje mamirushon reis riba mi ta kana bin. Mi di fuera e shon ta kana bin. Mas yonko, pero min ta hende kuminsá dal den dje te pa mas yonko. E di bosan ta kansa bosan ka bema mira bo ku kuenta di tradukshon na papiamentu. Ami ta kaweta mi ta nos ke sa. Ora maña sa, maña sa ku e ta importante. Dikon e ta importante? Pasobra no tin niun tradukshon na papiamentu ku a bai hebreo, arameo, griego, E rolnan na laman kala i e manuskritonan nobo. Anto mi ta pone un punto so. Tin un liña kòrá den e Palabra di Dios pa hende komprondé kiko ta plan di Dios, kiko hende ta supos di hasi, kiko ke men imperfekshon, kon bida ta bai mihó den obedensha komo lei di Dios. Anto mas importante ainda ku e idioma ei na ántes el a karga detayesnan ku tabata mas fásil komprondé. Ora bo trae den hendenan di mi kas. Den tempu moderno hendenan di mi kas ta mi famia. Ke desir di e ta bira mas fásil pa bo komprondé ku loke e hendenan a pasa na ántes, nos tambe ta e mesun hendenan imperfekto einan ka pasa i ku nos ta gana konosementu, pero idioma ta bira disponibel na tur e vários otro idiomanan einana. No pa religion kontra religion, pasobra finalmente e Beibel no ta bisa bo. ta kua religion ta esun di mas mihó. Ta bisa tin dos hende, un ta wòrdu tumá, un no ta wòrdu tumá. Paso finalmente ta obedensia, paso asta ora bo sa kontenido dje Beibel, asta ora bo ke hasi loke ta korekto, anto tòg bo ta skohe pa no hasi e korekto, den bista di Dios bo ta inkorektomente bezig. Pero bo pon e forsa si pa bo por tene bon. Dikon hopi bia nos ta pensa ku tradukshonnan, foral den materialnan spiritual, ta solamente un asuntu di nos mes por hasié mas mihó, otronan hasié kaba? Tur tradukshon ta meskos? No kere siguramente ora bo m'a komprendé e tradukshon di Beibel ki kila bai na esun e no e no a bai na e King's Version ku ta esun ku Ta un tradukshon ku a keda hasí, ku a ku a keda hasí pero for di original, pero ora for di King's Version ta tradusí ora na papiamentu, na ingles, na franses, etsetera. Esaki ta un tradukshon ku ta bai na e original. Anto mi tin ku bai bèk e ora na e loke bo a bisa di e pueblonan indígeno i ponele bèk na nos. Mi ta mi ta djis bai bèk na Guyana pa mi bin bèk Kòrsou. Mi a traha na Guyana komo konsehero, anto E movimentu ku a bini pa trese e idiomanan Wapichan ku otro idiomanan di e indígenanan na skol a bin for di nan propio hendenan. Nan tin manera un kabes, un kasike, anto e kasike a bisa ku nan ke nan lenga den edukashon. Asina e kos a kuminsá. Ke menta e kultura di Wapichan, e kultura di e idiomanan indígeno nan ta ta kier a trese dilanti na Guyana. Anto ki a resultá? Ku ora ku a bai Wapichan, tur e muchanan tabata papia tambe kriolis, ku ta e lenga, no ta ul ingles, ta e lenga krioyo di Guyana. Anto e ora ei a realisá ku un ta bai pa Wapichan. Ta bai pa kriolis tambe. Pero kiko bo ta mira ku e grupo ku ta papia kriolis, ku ta di Guyana tambe, no tin un kultura di kriolis. No tin un kultu, un literatura di kriolis. No tin un historia di kriolis. No tin ansestro di kriolis. E wapichan si tine. Anto e ora e kuminsá pensa kon nos ta krea pa kriolis tambe algu asina pa e bira símbolo di Guyana. Paso tur hende ta papi'é. Anto mi ta bin bek na Kòrsou. No, no bin bek na Kòrsou ainda pasobra mi ta haña kippenvel. Pasobra mi ta haña ku ata bo aya yudando nan ta manera mucha ka drenta den un lugá ku ta bende chukulati. Kon maña bo mata? Laga mi sa ora bo a mira e reto einan ku ta kosnan ku abo a pasa den dje kaba ku bo por bai sirbi. Anto ku ki man nan a apresiá òf risibí bo? Bon, mi tin ku bisa ku man hanchu abrí, pasobra nan a pidi mi a base di un charla ku mi a duna na Guyana na Sosiedat pa Lingwistanan di Karibe, anto a base di esei nan a skohe pa mi bin papia ku e kasikenan, anto bisa nan kon e proseso a bai na Kòrsou. I a base di esei e grupo ku tabata traha riba Wapichan a a pidi mi e ora pa mi ta nan konsehero pasobra di loke mi a trese dilanti ki problemanan nos haña kuné na Kòrsou. Pero mi tin ku bisa ora mi ta ta sinta einan hopi biaha mi ta ta keda ketu skucha pa mi tende pasobra bo ta mira e mesun tipo di problema ta bin dilanti pero e ta tòg algu distinto E ta tòg na nos bisa, Bo bo por bo por indiká loke abo ta pensa, anto e ta yuda, pero e e solushonnan ta otro. E solushonnan ta di aya, e solushonnan ta yenan di aya. Ke men, loke ami a mira hopi bon ta ku nos tin e mesun tipo di problemanan, pero di nan ta mas grandi pasobra nan tin ku atendé ku kriolis ku no ta aseptá manera papiamentu, i nan tin ku atendé ku wapichan i otro lenganan. Ta tin kuater òf sinku lenga mas. Pero ta Wapichanta ta esun mas grandi, e ku e grupo mas grandi. Anto mi di nos na Kòrsou ku no tin e problema di kriolis, nos kaminda nos tur ta aseptá papiamentu, nos tur ta papi'é, e ta den tur nos áreanan di nos komunidat. Nos no ta balorá e situashon ku nos ta den, anto kriolis ta kuminsá, nan nos bisa nan tin esei na na Guyana, Pero e identidat, e e e nan nos bisa e kultura ta mará na e pida pida lenga nei ku ta diferente, anto nos tine, anto nos no ta hasi bal hasi algu kuné. Anto esei tabata e pa mi e eye opener. Nos tin un lenga papiamentu ku nos tur ta papia, ku ta mara nos ansestronan. Paso papiamentu ta bai promé ku e hulandesnan a trapa Kòrsou. Nos no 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 ke investigashon a indiká ku papiamentu ta tei ora ora e spañó ora e e hulandesnan a yega Kòrsou na dieseis 34 e tabata un lenga kaba. Anto nos tin nos ansestronan, nos tin nos bo por bisa diferente ortografia ku a bin dilanti kon ta skibié. Nos tin un un tradishon largu huntu ku Aruba Ku Boneiru, pa nos a yega na e ortografia aki, hopi diskushon, hopi lucha, hopi hende ku a yuda pa e pa e ortografia aki bin. Nos tin'é awor, anto nos no ta respet'é. Ke men di, laga nos ban komprondé kiko ke men nos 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 desaroyo, unda nos a yega. P'esei ta mi ansiedat pa den mi den mi propio website mi bai pone atenshon riba esaki. Pa bo komprondé no ku e ortografia ku nos tin aki no no ta asina asina la yega einan. Gobièrnu di Kòrsou a bringa den un un den un totalidat di Antias pa yega na e ortografia aki. Anto gobièrnu sentral no a ni nan nos bisa nan gobièrnu sentral a bisa bosnan isla bai wak kon bosnan ta bai atendé ku bosnan ortografia. Anto esei a pone shonnan ku awe tin ortografia fonológiko pa Kòrsou, Ortografia fonológiko pa Boneiru, anto ortografia etimológiko pa Aruba. Paso nos pais, ku tabata Antias, no a sòru pa tene nos huntu pa bin un ortografia. E polítikonan a guera riba ortografia. Sí, anto ora nos ta yega na e punto, pasobra bo a bisa un punto sumamente interesante tokante e ortografia, pasobra e hulandesnan a yega meskos ku e spañolnan riba sierto momento, pasobra e Expulsion etnico cu nos ta mira na Gaza ki lugar ni tuma lugar. No, el a tuma lugar kinan prome. A cue tur e indigenonan bay Republica Dominicana cune. Ki ora spañolnan a bin bek cune, ora nan realisa cu e cultivamento dje tera ey y e movimento di existencia di comemento, pesqueria, e indigeno Caquetio, indios Curacao, cu Jan Hartog ta Hartog ta describi, nunca ta so para ketu riba dje. Indios Curacao scribi cu sese dia, pero no so para ketu kico Curacao ta nifica. Anto cu ta tin un pueblito Corsou na e banda nan tambe, cu ta tin nomber na kinan. Jan van Buurt den un den un investigacion ta di universidad ta yuda nos comprende cu aunke cu nan a saca e indigeno for djinana, e palabranan ta seca nos. Pero nos no sa, Marta, nos a core cu e indigenonan, pero nan a laga nan palabra seca nos. Shut un par pa mi. Bo min tin tur, pero tin un buki, un un lista di palabra di cu a bin di e mundu indjan, cu ta e mundu di Arawak, Chinchó ta un di nan. Tur hopi di nos nòmbernan ta un di nan. Bo por bisa ku nos no hasi un investigashon, sí, kunuku, hamaka, pero hopi hopi palabra ku ku nos ta papia manera ta asina e ta, ta asina e ta, ta papiamentu e ta, a bin di e origen, nos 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 frutanan. Nos nos yerbanan. Pasobra ami tur hende ku ta kòrda palabra un be un be asina, pero mi sa si mi tin e buki na kas, e parti ei ta hopi araigá den papiamentu. Meskos ku nos tin hopi palabra tambe, hopi lugá, ta algu ku nos amigu ku bo a menshoná awor ei, Gerard van Buurt? No, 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 nos kulturista, Rignald, Rignald. No, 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 sorry, mi ta brua den e nombernan. Esun ku tabata di Kas di Kultura, hefe di Kas di Kultura. Ri, no, anyway, nan mi kuminsá di nobo. Ah, Anzano. Si, Richenel Anzano. Richenel Anzano. Richenel Anzano a hasi un investigashon di nombernan di barionan ku ta na, ku ta na lenganan afrikano. Anto ama ama lanta den Suffisant, ku Suffisant ta kipi santu. Ke men nos tin hopi palabra ku nos mes no sa di unda nan a bin. Frank a bin ku hopi palabra tambe ku el a konsiderá nan nos sta liendo for di e mundu di Afrika, di e mundu di e palabranan afrikano. Anto a keda probá ku nos lenga tabat'ei kaba. Ke men e indjan Na un banda, por ora e ora e spañolnan a bin ku e indjannan tabata e e mezcla ei di loke ta indjan, di e afrikanonan a bin ku a tra papiamentu, e ta tei fe de promé instante. Anto, E hulandes a kuminsá kambi'é, kòrbon, wespen, asenshon, tur e palabranan ei sòrsaka, a bira zuurzak. Ke men, hopi, hopi palabra ku tabat'ei kaba a a hasi manera ku a pone e e stèmpel riba dje, anto bo ta mira ku pa dominá un pueblo, esei mi a lesa masha tantu tokante kon idioma, kon ta usa idioma pa dominá un pueblo. E promé kos ta planta bandera, ta pone e idioma di e kolonisadó i ta kambia su historia. Ta reskribí e historia komo si fuera ta ora e hulandesnan a bin, nan a trese sivilisashon na nos pais. Pero e sivilisashon ta tei kaba. E indjannan ku tabata biba akinan, e indígenonan ku tabata biba akinan, ya kaba ta tin manera di planta, ta tin hierbanan ku nan ta usa pa kura, Ta tin nomber pa casi tur mata, casi tur bestia. Ke men di nos a gewoon, nan nos bisa eradica e parti aki den nos memoria. Pasobra nos memoria di nos ancestronan. Nos tin cu bay bek. Sí, Antonio, laga nos ban para ketu einan despues. Pasobra esaki nos bay para ketu pasobra nos por ta manera e mago, bo sa toch e mago cu su, awe, awe tin mas di saca konenchi mas for di e sombré. Pero nos por saca e joyas neinanan con a purba modo di kibra e idioma, anto husele, anto splica cos. Manera sea ta bisa den e video cu a yega mustra bosnan, nos no ta kere of nos no tin ni conocemento con grandi y con importante nos historia ta. Te ora bo descubrie, no, bo por zwaai cune den forma di Orguyo, pa hende komprondé ku nos ta dominá nos tin e palabranan indígeno, nos tin e palabranan afrikano, nos tin e palabranan na papiamentu, nos ta dominá e otro idiomanan i nos tin un rapides di mente. Wanneer mi kasá yega di bisa trahando na su computer, el a bisa su kolega, Mijn geheugen is vol. E di, Dan muchu na den psikoloog gaan. Si bo a bisa un yu kòrsou mijn geheugen is vol tras di un computer bo sabi ku su memoria den computer ta yen. Kese einan bo ta mira e habilidad. Ma yega bisa un hulandes tambe, oké ik zal een telefoontje plegen. E di ku mi nee, een moord kan je plegen, een telefoontje kan je niet plegen. Pasobra nos ta siña tambe verheven Nederlands. Belgenan ta siña verheven Nederlands. Tin palabra ku despues bo ta bisa, epa, wak un rato mi wela ta bisa e palabra na papiamentu pero ta hulandes. Ke desir nos lo bin mas despues so mi kier sa den bo plataforma konta mi tiki dje plataforma di bo lo bo bin ku podcast pe tipo di koni nos show ku nan. Wak mi mi tin un trayektoria hopi largu pa traha ku papiamentu anto m'a ripará m'a pasa den Instituto Lingüístiko Antiano dieshete aña largu m'a traha huntu ku Alsa Papiamentu pa trese mas konsenshi di ki nos lenga ta pa komunidat. M'a traha na Instituto Lingüístiko Antiano i despues hopi ku tur e organisashonnan, Fundashon Material pa Skol, Fundashon Planifikashon di Idioma i despues den Instituto Nashonal di Idioma. Anto mi sintimentu ta ku unda nos ta haña, mi ta ta papia ku e mucha ku ta duna mi masashi kada dos siman. Mi ta kont'é ki mi ta hasi, e ta hopi interesá. Anto e di ku mi, pero Marta, unda mi ta haña informashon ei? Bo ta bis'é, pero bo no tin un buki, un kon? Mi di ku no, mi no tin. Anto esei a trese e konsenshi serka mi ku hopi material ku mi mas skibi, ku mi ta skibiendo ainda, pasobra mi ta trahando riba un gramatika di papiamentu ya pa binti aña largu, ku mi no a publiká nan, mi no a trese nan serka e pueblo papiadó. Mi a duna lès na universidat, mi a duna lès na Akademia Pedagógiko, mi a duna un grupito di papiamentu ku tabata interesá den papiamentu lès. Pero mi ke pa tur e material aki bai seka bo, públiko. Mi ke pa abo komprondé e grandesa di nos lenga. Mi ke pa bo komprondé e struktura di nos lenga, pa bo komprondé e patronchi ku nos lenga ta desaroyá. Anto pa bo bin diskutí un hasi un diskushon entre homenahe ku G i homenahe ku H. Pasobra e kosnan ei ta superfisial. Bo tin ku bai den e mondongo di e lenga, komprondé e lenga, ku nos ta bisa biahe. E ta bin fe hulan, fe spañó, viaje. Nos ta bisa biahe i nos no ta bisa biahe. Ke men e patronchi ei bo tin ku komprondé dikon ami ta bisa bo ku si bo tin homenagiá ku G den bo buki di oro ku bo ta robes. Ku si un korant bisa homenagiá ku H e no ta robes. Pasobra ta tin un variashon ka tuma lugá. Ku na nos bisa den e temporada kalante Buki di Oro a skohe pa he. Pero nos no ta bisa homenahiá mas, nos ta bisa homenahiá. Kimen e lenga a sigui un desaroyo ku no a para ketu ora bo a peg'é den Buki di Oro. Anto e e e e e konosementu ei mi ke Trese pa nos kuminsá wak nos lenga komo un proseso, komo un komo un lenga ku tin su reglanan, pero ku tambe tin su proseso. Anto respet'é, stim'é, toler'é. Anto no keda bisa t'esaki ta asina, ta asana. No, nos tur ta papia papiamentu, nos tur ke papi'é bon, pero pa bo papi'el e bon, bo mester sa kiko ta su tras. Por ehempel, mi ta tempu ku nos tabata den Komishon Standardisashon di Papiamentu, nos ta diskutí, por ehempel, dikon nos ta bisa sia ku sha, manera oudiensia òf oudiensha. Ta e lenga ta hiba e e papiá einan. Awor bo por skohe bisa, no, mi ta hasié oudiensha, pero no ta asina, pasobra nos no tin kanshon, nos tin kansion. Nos no tin kanshon. Ke men e lenga ta skohe. Bo no por bo no por bisa ta asina e mester ta. Laga e lenga desaroyá, anto tin ora e ta kue shon, tin ora e ta kue sion. Tin ora e ta kue sha, tin ora e ta kue sia. Ke men di oudasia, pero no oudasha. Bo no ta bisa oudasha, bo ta bisa oudasia. Ke men e lenga tin su tin su patronchinan, anto tin ora bo tin ku tin e trankilidat, bo tin ku tin e pasenshi. E lenga no a yega einan ainda. Anto ri abo no mester bira Esun ku ta bai kibra e desaroyo tampoko. Marta Antori, Tin kosnan ku nos por paga tino na unda e problema ta sinta. Komo hopi bia nos ta siña hulandes, nos ta tende u di ku. Nos ta mira u di ku. Pero na papiamentu un tin e u ei. Tin palabranan ku ta ui, ieu. E palabra neinanan, si bo no ta bin kla ku nan, nos, si mi kier sa no ta ni dieskuater di nan. Un ta mihó forma ta siña e regla, anto siña esei nan fe kabes, nos ta keda kla kuné, yuda mi. Eksakto, wak nos a bai hopi ora nos ta ta duna lès di papiamentu. Mi mes tabata na orígen di esaki, 83 mi a bin Kòrsou bèk komo Fresku fresku, arogante den mi konosementu, anto mi ta kere ku nos a nos no a tene kuenta ku tin un tradishon pa skibi papiamentu. Nos no a tene kuenta ku nos tin un tradishon kaba. Nos a bin ku un ortografia ku a lòs kompletamente for e tradishon ku ta tin pa skibi. Pasobra ántes bo ta skibi ku KU, mi ta bis'é na hulandes pa tur hende komprendé, KU, U, nos ta skibié C-O-E. Anto nos no a respetá e tradishon i nos a kambia e ortografia, anto bin ku un manera di skibi ku nos ta kere ku ta mas perfekto posibel. Pero e no ta kuadra ku loke e hende a kustumbrá, e no kuadra ku loke e hende ta mira den otro lenga, e no ta kuadra ku loke por ta e ta sinti ku e manera di skibi lo ta. Anto e ora ei tur hende ke ta skibi manera nan ta skibi. Anto nos no a hasi e transishon ei pa yuda e persona sali for di loke ta bieu bai na esun nobo. Dus kono pa na na kono pa na e loke ta bieu bai na esun nobo. No, nos a bam hinka e nobo. Anto einan mi ta dabo tur rason. Mi ta duna tur hende rason. Wak, ami ta bisa esaki por ehèmpel. Un lei, un liña ta tur verbo na papiamentu ku ta akshon, kos ta manera kana, kome, hari, bisti, tur ta sin aksent. Si e ta dos, bisti, kana, kome, hari, no tin aksent. Pero asina bo haña tres, entretené, mas ku tres, kòmbersá, anihilá, kombertí, e aksent ta bin riba dje. Ta un regla shon, bo no ta hasi fout. Anto, bon por. Anto yori, den kada frase tin un verbo shonnan. Ke men di bo frase ya kaba tin un fout ku nunka mas bo ta hasi. Ke men e tipo di kosnan mi ta pensando awor. Nos por siña hendenan. Anto yori nos ta ban skibié bon, paso ki ora ku nos no skibié bon, nos ta falta ke rèspèt einan. Un di e puntonan, Marta, ku mi ke trese dilanti ta, kada bia hende ta duna aporte. Esnan ku ta duna aporte ta purba moda di stòp nan, kibra nan. Nan ta sigui tòg. Awor mi lo mi puntra bo, kiko ta e energia ku bo ta saki nan? Ami mes a skibi palabranan mas usá den turismo. Pa mi bai pa bai di papiamentu tur e otro idiomanan pa un hende un pidi e waiter si e tin un schroefdraaier p'e e ta bai bai tarda pasobra e bai buska un schroefdraaier trese pa e persona ku ta un bibida. Ke si di palabranan mas usa den turismo teach the teacher's manual pa e esun ku ta duna les por dun'é mas mihó e idiosincrasia di kiko ta papiamentu, papiamentu kiko ta i kon mi ta domin'é. Esei tabata na 30 aña pasá. Nos ta papia ku nos tin un kresementu asina grandi ta bini den turismo. Tei no tin bukinan nobo traha. Kaminda nos ta bisa nos tin problema pasobra nan ta bisa te yu di Kòrsou no ke traha den turismo. Ami no ta kere ke yu Kòrsou no tene. Si ariba sierto momento bo no duna e kondishonnan nesesario anto bo no ta respetá nan. Hopi kos ta base di rèspèt. Anto bo ta bin ku tradó di afó, pero bo no ta prepará. M'a kabi duna un sugerensia. Ora bo ta bin ku tradó di afó, no, ami ta promé ku tur mi kabeinan ta lanta para. Pasobra tur e islanan aki banda nan tin leinan ku ta bisa bo ku bo no ta importá tradó, foral den e tipo di trabounan ku bo mes komo maneho gobièrnu por train nan. Anto e idioma ta un ròl asina klave, e solushonamentu di problema ta asina Clave. E conocimento di su historia ta importante, paso ta un cos e mester por haci, comunica na papiamento, spañó, ingles, tal vez hulandes tambe cu nan. Si no nos ta haña hende bin reemplaza nos pa haci e tipo di cosnan. O di con mi ta trece dilanti? Pasobra si nos no tin esaki, nos ta crea un turismo artificial cu no ta corecto, pasobra gobierno ta inverti. Duna erfpacht, duna tax holiday, duna tur e koninan pa krea un par di trabou pa nos riba henter e skala. Pero ta kere ku no, den un skala abou so nos ke. Anto bo a bisa un hende, si bo ta bin ku trahadó di afó no, mar'é na lei, abo proponé, mi ta mar'é e hende ta bin pa dos aña ku e responsabilidat di e traspasá e konosementu over pa otro hende, esei ta bo responsabilidat, skibi e bukinan nesesario, anto no bin bèk na gobièrnu bin bis'é, mi tin di bolbe buska mas hende. Anto hende lo asept'é mas mihó, meskos ku ora bo ta den wega di beisbòl, ku pa bo gana e wega bo tin di trese un bateador di emergente, ta ku plaser bo ta trese aden tòg, pa e yuda bo gana e wega. Anto asina nos tin mester mira ku komo nos ke pa kada bia mas tantu yudan di tera, Traha den turismo, ku nos ta prepará nan tambe pa tur e funshon enanan i nan idioma ku nan historia ku rèspèt ta un ròl masha grandi. Kiko ta e problema ku nos ta keda dal aden ku rèspèt? Pasobra nos hendenan ku ta hasi e koni, nan ta haña stul pa sinta. Anke proverbio ta bisa así, nan no ta haña stul pa sinta. Bon, mi ta bai bèk na trobe e balor propio di kada un di nos. Fe chikí ta kibra nos balor propio. Anto e balor propio ei ta importante pa bo krese den bida, bo motivashon pa siña. Hopi hende, mi ta mi ta mi ta topa hopi hende ku ta traha den horeka, e saldo ta abou. Hopi bia nan ta haña trabou den high season, den low season nan no tin trabou, ke men di no tin kontrakt nan nos bisa kontinuo. Hopi biaha si nan siña mes ta tin poko di un komedia di Steenbark kaminda nan a mustra esaki tambe kaminda e mucha muhé ta studia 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 pero e ta haña trabou e ta haña trabou riba su nivel e tin ku bai drecha kama tòg òf traha den kushina maske e tin un nivel hbo mbo òf òf e tin ku traha nan nos bisa sekretaria òf òf bou di su nivel ke men Anto e tin ku traha tambe hopi bia ku un supervisor ku no ta komprendé su kultura. Ke men di e supervisor e por bin djafó, pero si e no ta komprendé e kultura di Kòrsou e por siñ'é kon e tin ku atendé ku e kosnan. Ke men di i nos ta bai na e parti mas importante kon e mucha a haña edukashon di turismo na skol. El a hañ'é na hulandes, el a hañ'é over di Hulanda, El a hañ'é over di Kòrsou, el a siña kon kon ta duna servisio akinan, kiko e ta komi bebe, el a haña un idea kon e ta atendé ku un ku un turista si e ta spañó, hulandes, ingles. No, el a haña hulandes òf ingles komo idioma asina mi ke men nan no siña hulandes. No! Un hende ku ta traha den turismo, si e ta den kushina, ta hulandes di kushina e tin ku siña. Si e ta traha na mesa, e ta e ta e ta. E ta waiter, e ta traha na mesa, e tin ku siña kon e tin ku papia ku e turista, kon papia nèchi. E no tin nodi di siña ap ook zeef ap ook zeef muurvoet. Paso e ta atendé ku ap ook zeef muurvoet. E ta atendé ku tafel, wat wilt u drinken, is wilt u nog iets anders drinken mevrouw, smaakt het eten wel, kan ik u nog van dienst zijn? Ke men na ingles tambe, na spañó tambe, señora, Todo va bien. Un kos, un manera, ami no tin tur e diálogonan na mi disposishon, pero ta esei e tin ku siña. Anto mi ta bai bèk na e na Minister Irene Dick ku a purba pa trese esaki den Fèfèik. El a bin ku konosedónan di e manera di traha aki di Fèfèik, di di CXC, pa nos bai den e direkshon ei den nos edukashon. A bin ku TVET tambe. No, ta esei e ta. Ta esei e ta. Ta e manera di siña den CXC. Kimen, pero nos no ta kontinuá ku e tipo di pensamentu ei. Pasobra si bo tin esei den bo lenga, bo ta sali for di un punto di bista kaminda e hende ta siña loke e mester siña. Bo no ta kansa un studiante su kabes ku palabranan ku un mundu ku e no mester di dje. Pasobra un mucha ku ta riba un nivel di mbo no E ke ta direkto, e ke siña e kos pa e por bai dilanti, anto bo no tin ku kansa su kabes. Anto un mucha ku ta na Fèfik por ehèmpel, ku a pasa den tur skol hulandes i faya, bo por bai duna lès na hulandes mas. Ta un un kos ku mi a bringa p'e hopi tempu ora mi tabata papia di maneho di idioma. E mucha ei, bo tin ku siña loke bo ke siña, mèsla, karpinté, traha komo operator un kaminda, e mester siña na papiamentu, dominé, komprondé pa e bai dilanti, lanta su mes negoshi. Pero nos no ta hasié pasobra nos ke mantené henter e e e nan nos e bagashi ei, e bagashi ei di hulandes den nos enseñansa. Asta ora nos ta papia di airco, nos ta papia di nos ke duna lès di airco saliendo for di Hulanda, pero akinan Nos airco ta den un situacion di calor. Ke men nos tin cu siña airco na un otro manera. Ke men Hulanda tin verwarming, nos tin airco. Kico e ke men pa bo? Con bo tin cu atende cune? Nos no ta hacié, nos no ta duna nos educacion e balor di nos identidad, e balor di nos cultura, e balor di loke nos mester pa nos alumnonan bay dilanti. Sí, anto bo trece un punto importante y Reina tambe ta trece dilanti. Nan mi hasi bo e nan mi hasi den un pregunta. Bo ta lesa ainda? Pasobra hopi hende ta stòp di lesa. Anto Irene ta tin un punto fe salida, el a bisa. Nos tin ku stimulá mas tipo di kreashonnan asina. Nos sa ku tin hende den sala aki ku tambe ta kreador, traduktor, nos tin kreador ku ta eskritor i nos tin otro tipo di Kreador aki den sala presente. Nos tin ku stimulá nos komunidat pa bai dilanti. Den tur sentido, via e parti di literatura i otro partinan tambe. Awe nochi nos konsentrashon ta riba e parti literario, di arte, pero nos sa ku den sala e mesun señora tambe tin su obranan artístiko Den forma di kuadro di pinturanan ku tambe ku nos ta apresiá masha hopi mes ku nos komunidat ta bai dilanti riba e forma ei tambe. Nos tin di sigui lesa paso tin reportenan traha na Merka ku ta bisa paso bo no ta lesa, bo dominio di idioma ta bira suak, bo prestashon ta baha, bo final di bo estudio ta mas abou ku otro, bo posibilidatnan futuro ta kai atras, pero e peliger tambe ku bo ta buska otro forma mas fásil pa gana ku e bo paña bo den kriminalidat. Ki bo punto di bista ta riba esaki? Bon, lesamentu ta un kos ku bo ta siña na skol, no? Anto, si na skol e promé e promé eksperensia ku bo tin ta lesa un lenga ku no ta di bo, e promé eksperensia ku bo tin ta hasi fout den un lenga ku no ta di bo, bo ta haña un trauma forever. Na mi bisa esaki, mi ta bai bek riba mi mes, ami gusta lesa. Den e mundu awor aki ku kada be hende ta lesa ménos pasobra nos tin internet, ta imágen ta e kos, mi a keda lesa. Pero bo si bo si bo bo e ga e smak di lesamentu ta bin na skol pasobra einan bo ta lesa un kos, nan nos bisa mi ta lesa por ehèmpel E tempu ei ot en sin. Mi ta lesa bukinan ku no tin di aber ku nos kultura. Mi ta skonde bai lesa den un mundu ku no ta di mi. Pero si mi a siña lesa na papiamentu, Mi ta siña lesa, anto e kos ku mi lesa ta duna mi ta duna mi eksperensha di bida, kon e mucha a atendé ku un kos, kiko el a papia ku su mama, kon su mama a kontest'el, kiko Nancy a siña ora el a bai Shon Arey bai bende su bai bende su yu pa e haña sèn, na modo di bisa, kon ora el a pone ora el a bai el a bai hòrta El a bai hòrta stobá seka su bisiña den un kuenta di Nancy. El a pone bòi su pecho ente el a kima. Kiko esei ta nifiká pa mi? E bisiñanan ku ta ta para kanta i waya ente el a un chèns pa drenta den kushina hòrta stobá. Kiko esei ta? Bo ta papia ku e alumno over esei, e ta krea norma, e ta krea balor. Ke men di, ora bo ta lesa, bo ta bira un mihó hende. Mi ta kere ta esei Irene ta ke men, bo ta bira un mihó hende Anto bo ta kustumbrá ku bo ta saka informashon for e lesamentu. Pero ki nos ta lesa na Kòrsou? Nos ta lesa korant. Ei den nos ta saka tur redu, tur konosementu. Anto di einan tambe tur loke ta para den korant nos ta tuma komo ta bèrdat. Anto awendia el a bira TikTok, el a bira Insta, el a bira Facebook. Tin masha tantu informashon riba TikTok ku no ta bèrdat. Hopi informashon di internet Na nos bisa ta ta prevení, ta indiká hende ku tene kuenta ku internet ta hende ta bisa kos pero e no ta bèrdat. Meskos ta TikTok, meskos ta Facebook. Ke men di nos ta tendiendo, lesando kos, anto nos no a siña kon pa distinguí entre loke ta bèrdat i loke no ta bèrdat. I tin un kultura mundial awendia ku bèrdat ta wòrdu trosé. Anto ora bo e e trosé esei bo ta haña, anto bo ta bai kere ke ta bèrdat. Anto bo no bo ta bai duda eigenlijk den e bèrdat ku ta e bèrdat. Anto esei ta pone ku hende ta manipulá bo mas lihé. Hende ta nan nos bisa si un hende ke a usa un propaganda pa e haña bo den un direkshon, bo ta bai kumpra mangel, bo ta bai bo ta haña e mangelnan instalá den un tienda, bo ta haña kodushi, siendo ku Suku ta veneno pa bo yunan. Bo ta, pero bo no sa, pasobra e imagen ku ta krea e bunitesa di suku ta esei bo ta wak. Tin, tin kos, tin chefs ke koni traha di, traha di kos shushi, no ke nan ta bisa aval, pero nan ta hink'é den koló hel, den koló bèrdè, den koló kòrá, den koló blou, anto bo yunan ta kome venenu, pero bo no sa. Pasobra bo no ta lesa, bo ta wak solamente loke e propaganda ta bisa. Marta, bo a kabi trese un par di punto sumamente interesante. Mi ta spera den bo blognan, pasobra awe nos por hasi tur kos, no? Den bo blognan lo bo por dies minuut para ketu kada bia pa e sipel drenta kai den e baki di awa ku nos ke fangu den nos idioma papiamentu, pa e ta mas yen ku ta posibel. Anto ku. Nos ta bira ábil den argumentá, pero bo a bisa ku kultura, ku nos ta, ku nos por papia papiamentu bunita, ku nos sabi unda ta pone pousa, nos sabi e seña di han, un pregunta tin di bin akinan, kon ta pone énfasis, kon ta subi e stèm, kon ta baha e stèm. Pero esei no ta solamente e papiamentu, ta e dominio di komunikashon. Ya ta. Pasobra bo por a base di kambia e melodia, bo ta kambia e nifikashon. Ki bo a bisa dada? Ta kiko bo a bisa dada? Ta kiko bo a bisa dada? Ke men dor di kambia e melodia, bo ta kambia nifikashon. Anto bo no bo no ta konsiente di dje, pasobra bo ta papia tur dia, bo ta hasié tur dia. Papiamentu ta un lenga kantá, manera nan ta bisa, un lenga kantá. Nos ta nos lenga ta basá riba melodia. Anto hulandes, otro lenga nan ta basá riba, nan ta mas staccato, nan ta mas, aleman ta sigui ta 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 ta. Ora bo tende por ehèmpel hapones tambe bo ta kere ta bringa nan ta bringa pero papiamentu tin esaki, e subi baha, e subi baha, e tin melodia, e tin tono. Anto bo ta haña esei di forma natural, pero si bo sa kon difísil ta a pa mi ta ora mi ta papia riba nivel internashonal pa splika e diferensha entre, por ehèmpel, e ta un palabra ferfelu ku bo a menshoná pupu, pupu, i por ehèmpel e ta un un diferensha di tono, hè, òf bende, bendí, anto dikon nos ta bisa pupu, pupu, pero nos ta nos ta bisa sòru, sòru, nos ta bisa sòru ta keda mas sòru, e ta di sòru, nos ta hinka di dilanti, ta un diferensha Den e gramátika ku ta hopi difísil pa ami splika riba nivel internashonal, pasobra. E ta mará na nos tono. Anto mi ta kòrda un tempu mi tabata na un konferensha internashonal, anto Römer, ku ta un di nos lingwistanan tambe ku a fayesé, Römer ta, Raoul Römer ta un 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 di nos, e lingwista ku a skibi e ortografia, e promé ortografia ku nos ta basa nos mes riba dje. Römer di ku mi, Pero Martha, bo a pensa riba tono? Anto ora mi a pensa riba tono, e loke mi ta bisa si takakak, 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 mi por a splika pupu, di sòru, hedal, ku di dal, kantá, komentá, hari, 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 tur e e kos ei a kai den otro sneki ku mi por a splik'é. Anto, lastimamente Raul no a e chèns pa kabi skibi su material, pasobra el a fayesé promé ku el a kaba, pero ami a keda ku den sei sí. Te men di, E pida chikit ei a yuda mi pa mi hasi esaki. Wak kon idioma ta biba den su tononan, anto kon idioma a desaroyá bira hedal, didal, di sòru, pero pupu. Si, bo ta pone mi kòrda korementu di baiskel pasobra bo ta bo ta kohe baiskel di enkele mucha grandi bo tin di kaba pia meimei pa bo tene evenwicht. Despues bo ta siña bo mes por tene evenwicht, pero despues manera nan ta bisa bo. Bo ta siña lag'é kore den rèchi. Ke desir di ora e kuminsá hasi tak, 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 bo tin no di kore duru mas, pasobra bo ta den e ritmo kaba. Ta esei bo ta splikando awor aki nan ku e papiamentu ta asina importante ku a medidas ku nos ta bai domin'é mas mihó, ku nos mira su forsa, ku bo ta impreshoná hende kon bo ta papia. Ta p'esei tin e diferente service clubnan den e diferente idioma. Nos tin den papiamentu tambe. Kaminda Chimbe Heli un ròl klave den esei tambe. Ke desir di e ora ei nos tin sufisiente material pa papia riba dje. Ta spera ku atraves di bo podcastnan si nos por yuda nos por yuda pa motivá hendenan pasobra e hóbennan manera Calviani mi amigo nan ta aktivamente bezig ku papiamentu. Anto e pregunta ku mi kier hasi bo ta tin bia nos nos idio nos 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 frasenan mester ta mas kòrtiku. Hinkamentu di wòrdu eigenlijk no ta nesesario. Esei ta un pregunta hopi klave. Wòrdu, ora bo usa wòrdu tambe na hulandes, hij wordt geslagen, e ta un, na ingles tur kaminda e ta pasivo, e no ta aktivo. Den e lenganan ei tambe, bo, si bo papia aktivo, bo ta mas ku e hende, bo ta mas konektá. Awor, lenganan manera papiamentu, e pasivo no ta t'ei, e no t'ei. Ki nos a hasi? Nos a nos ta ta kuminsá nos a kuminsá pensa na hulandes, anto pensando na hulandes nos a kuminsá hink'é na papiamentu. El a wòrdu di dal, el a wòrdu matá. Pero bo tin bo por bisa solo nan mat'é. Bo por bisa nan mat'é. Esei ta hasi papiamentu hopi mas funchi ku otro kosnan ta, bo ta tende tur reportero ta bisa, e outo a alkans'é. No, aba dal e outo. E auto no por alcans'é. Te chauffeur a traha mal trabou dal hende cu e auto. Anto e e loke bo ke ilustra ta bira mas cla y ta mustra hende un te cuchu a corta bo. Abo usa cuchu mal tur kila cu bo a corta bo mes cune. Ke decir di nos tin di wak bon tambe con nos ta formula pasobra e tin un pensamento psicologico cu nan a condiciona nos tambe den dje. Na e parti di e cuchu a corta bo tambe mi por mi por bisa linguisticamente Nos lenga ta un lenga ku orígen afrikano. Anto, lenganan afrikano hopi bia tin un tin un patronchi den nan ku nan ta distansiá entre loke nan ta bisa i loke a sosodé i loke nan ke trese dilanti. Dus, nan ke krea un distansha entre nan persona i loke nan ta bisa. Pasobra nan ta hopi konektá ku e persona, anto nan no ke ofendé. Anto, e e manera di papia ei ta un manera di papia ku nos a èrf, nos a heredá di lenganan afrikano. Ke men di e kuchó kòrtá mi no ta mal papiamentu, e ta un manera pa bo distansiá for di e doló ku bo ta papia bisa ku e kuchú a hasi bo. Ke men di e kuchú un ta ami ta sinti doló, e kuchú a kòrtá mi, anto ami ta sinti doló. Ke men e ta nan e ta ergativo, asta tin un nòmber lingwístiko p'e. No ta ku el a kons e no ta den nos mente, ta e lenga tin e struktura ei. Ke meni nos mester distansiá nos mes for di loke e lenga tin komo patronchi, ku ta, den e kaso aki, e ta krea distansia entre abo ku loke bo ta bisa, e ou ta dal mi, e e nos tin nos ta usa hopi e manera ei pa atendé ku algu ku ta pasa ku nos. Por ehèmpel, el a tira kurpa na laman. E por ta, e por, bo un ta abo a tira un kurpa na laman, bo a tira bo mes na laman. Pero bo ta bisa, el, el a tira kurpa na laman, pa bo indiká distansia trobe. Ke men, e manera ku nos ta atendé ku lenga, e tin di aber ku nos, e no tin di aber ku nos manera ku nos ta wak nos mes, e tin di aber ku e patronchi ku nos a krea pa papia. Anto e ora ei bo no ta mar'é na bo sikologia. Pasobra esei hustamente den den lingwístika nan ta bisa tur lenga por bisa tur kos. Solamente ku lenganan a skohe pa bisa nan di e manera aki òf e manera ei dependiente di e kultura ku e lenga ei ta reflehá. Ku esaki nos ta yega na fin di e grabashon akinan, pero una bes mi ta n'e parti aki mi ke puntra Martha, splika dikon bo a bai diálogo anto bo a skohe Irene Dick i Rubia Martina Bitorina, tur dos ex minister pa bo prome dialogo ku nan. Tur dos mi tin un relashon hopi fuerte ku nan. Mi ta kuminsá ku esun di Irene. Irene tabata un hende ku mi a traha hopi bon kuné ora e tabata direktor di Fundashon Material pa Skol. I ora el a bira minister, ami tabata su konsehero. Anto durante e periodo ei Irene a bin ku hopi ideanan dilanti I un di nan tabata, por ehèmpel, e proklamashon di ocho pa 21 di febrüari. Anto awor aki nos ta bai drenta e e e periodo di ocho pa 21 di febrüari, anto mi ta haña ku esaki ta Irene su logro. Esaki ta un logro di ku nuene un pokita ku ta e a bin kuné dilanti, mi ta haña. Anto su. Pensamentu pakiko el a bin kuné ta hopi tabata hopi bunita, pasobra nos tabata selebrá Dia Internashonal di Idioma Materno, pero nos lenga mes no ta tin stul pa sinta, na modo di bisa. Anto el a krea e stul pa sinta ei, anto el a trèk un liña entre nos lenga, e momentu ku nos ta dun'é atenshon lokal, bai pa e liña di internashonal. Anto E su pensamentu ta ta usa e temporada ei pa duna atencion na nos lenga, no solamente e dia ei, manera bo ta organisa un dia, no, ban considera e temporada ei un temporada caminda nos ta duna atencion na nos lenga na diferente manera. Anto el a para bira ta e dia ei nos ta bay pone krans, nos ta duna dia 21 di februari nos ta duna e esun cu a skibi Papiamentu mas miyo un premio, that's it. Anto e kontenido di e dia ei, di e dianan ei, entre e dianan ei mi ta ta sinti hopi falta di dje. Anto mi ta ta ke Irene pa splika kiko a kiko a tres kiko a nan nos bisa kiko ta su pashon pa e bin kesei dilanti den kuadro di e echo tambe ku Irene ta e prome persona e prome prome persona ku a para na kabes di sede di Papiamentu ku a bira despues Indi ku a bira despues Fundashon Planifikashon di Idioma i finalmente Instituto Nashonal di Idioma. El a el e ta na base di un proseso pa kuminsá respetá papiamentu riba nivel di gobièrnu. Anto mi ta haña bunita pa esun ku a bin ku e proklamashon tambe ta esun ku a kuminsá e proseso ora e tabata simplemente un hende ku a kabi studia papiamentu. Anto esei e ta konta kon su proseso ta ta. Kon el a kuminsá na sede di Papiamentu, kon el a kana yega te e momentu di e proklamashon. Loke bo ta yuda nos wak ta hendenan ka marka historia pa nos konektá nan trayekto di bida. Dios duna nan hopi añanan di bida, awor ku nan ta na bida. Eigenlijk ta loke Pader Brenneke ku Elly Suliana tambe a hasi tòg òf no? No? Pader Brenneke ku Elly Suliana tambe a dokumentá. Den e kaso ke nos ta dokumentá historia klave di hendenan ku un ròl klave ku ta laga un informashon asina importante pa nos. Awor, Rubia Bitorina, dikon Rubia Bitorina? Pasobra despues mi a bai koba den mi material, mi a bin topa ku vários kos di emansipashon di Tula, di proklamashon di e estatua di Tula, di e plakat di Tula i nanan, di e emansipashon promé parlamento na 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 Landhuis banda bou ei na Kenepa. Ke desir di Bitorina, dikon Bitorina? Bon, Rubia Trobe tabata minister den un temporada hopi, meskos ku Irene, den un temporada kaminda edukashon pa gobièrnu di turno tabata kambia kada be. Dus nos nos ta kòrda ku Nos ta tin diferente minister, masha tantu minister den e temporada ei. Mi no ke bai menshoná nòmber pa e kos no bira algu polítiko, pero esnan ku sa, sa. ku ta tin par, ta tin man, ta tin minister nashonal, ta tin minister soberano. Anto den e temporada turbulento ei di komienso di nos pais Kòrsou, Rubia a ku ta un hende ku hopi konosementu di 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 lenga, e ta un lingwista, e ta un hende ku a studia ingles, Rubia a bin ku e pensamentu, nos tin ku bai atendé ku maneho di idioma na Kòrsou. Esei ta ta Rubia su pensamentu, pero i Rubia a duna ami e tarea pa hasiele. Pero Rubia, ora el a baha komo minister, a bin diferente otro minister, anto na sierto momentu e a bira esun ku ta kontrolá e maneho di gobièrnu. Ke men, den tur e dos aspektonan ei, e ta bai konta di su eksperensia i ki esei ke men, ki ta maneho, kon ta atendé ku maneho, pero indiká klaramente kon importante ta pa un gobièrnu ta. Hopi kla den kiko e ke hasi ku su edukashon, kiko ta e reglanan ku bo ta bai pone. A largo ta a largo tempu. Na, si, pasobra un maneho ta un maneho ta pa hopi tempu. E maneho ku Rubia a kuminsá ta un minister di par a traha e plan di implementashon. Despues ora ku el a traha e plan di implementashon, e minister responsabel pa e tempu e ta un minister di par, ta un minister di MFK ta responsabel p'e awor aki. Ke men di ta un maneho ku diferente partido a karga, diferente partido a a nan nos bisa a a a a tene na dje, anto ku awor aki ta den ehekushon. Ke men e ta di nos tur. Mi ta konsider'é komo un maneho ku mester keda implementá, pero kon? Anto esei, di esei mi ta papia ku Rubia, pa Rubia duna nos su punto di bista di e pashon ku e ta tin pa a bin ku e maneho, Di e pashon ku e ta tin komo komo un hende ku ta traha na skol, ku a atendé ku multilingualismo na skol, pasobra e ta haña studiantenan, por ehèmpel, ku ta papia papiamentu ku e tin ku duna lès di ingles. Anto ki esei a hasi kuné? Kon su kon kon e mes a eksperensiá su mesun bida trahando den e diferente fasetanan i kon komo kontroladó di enseñansa el a atendé ku e multilingualismo ku nos tin ku ehekutá den un maneho pero ku hopi bia nos ta pone riba papel pero ehekushon kada be un otro un partido ta skohe un otro rumbo ta pone un plan un banda ta loke Irene tambe ta trese dilanti nos no tin konsistensia nos no tin koherensia riba nivel politiko pa atende ku edukashon na un manera ku e ta Sostené un maneho di edukashon i un maneho di idioma. Mi kere yama Manchi danki ku el a kompañá nos den e grabashon akinan. I lo mi no hasi e pregunta, Kiko ta stroba nos ku nos no ta konsistente den ehekushon di e maneho ku ta stipulá dor di gobièrnu? Pasobra gobièrnu ta kontinuashon di desishonnan ku a tuma lugá si nan ta bon tumá. Mi lo mi no hasi e pregunta, Falta di konosementu? Falta di interes, falta di identidat nashonal, falta di un vishon di proyekshon di e komunidat aki pa traspasá nos frontera ku dignidat. Lo mi no hasi e preguntanan. Ta sigurá bo si ke hasié òf bo ke pa ami kontest'é? No. Tin mas kos ku nos lo papia riba dje. Keda pendiente. Awe ta ocho di februari binti 26. Ki esei ta nifiká pa mi? Pa mi e ta nifiká duna atenshon na bo lenga. Anto e programa aki tambe ta un programa pa abo tambe tei huntu ku mi, pa abo kana ku mi, kana ku Tico, kana ku nos ke sa, kana ku henter e proseso ku ta bai duna bo informashon tokante nos lenga, tokante nos lucha pa yega einan, tokante henter e proseso ku tur e hendenan ku a kana huntu ku nos den pasado i ku ta kanando huntu ku nos ainda pa logra pone papiamentu riba pantaya. Anto nos ta papia di ancestornan ku a bai nos dilanti, Frank Martinus, Enrique Muller, Joseline Clemencia, Diana Lebacs, Mi por keda nombra, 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 pero nos ta papia tambe di hendenan ku ainda awor aki ta kanando pa mantené papiamentu den edukashon. Mi ta papiando di, por ehèmpel, Kolegio Erasmo, e fundashon ku a trese papiamentu na nos bisa na skol komo lenga di edukashon. Ke men di nos, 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 nos ta trata den e programanan ku ta bin pa duna bo tur dia un tiki di esaki, un tiki di nos historia, un tiki di nos konosementu. Un tiki di nos ansiedat pa loke ta toka futuro. Un tiki di loke nos ke pa abo kompartí ku nos i pa nos kompartí ku bo pa konhuntamente na final nos por bisa e dianan di ocho pa 21 di febrüari a hasi mi konsientisashon mas grandi, a duna mi mas informashon, a laga mi haña un pashon mas grandi pa ami ku ta papia papiamentu bai papia mas mihó, skibié mas mihó i ta mas konsiente ora mi ta papi'é ku e ta un lenga ku meresé mi rèspèt, meresé mi dun'é balor i meresé un futuro digno pa nos lenga papiamentu. Nos ta mi ta kere ku es e e programanan aki lo no tabata posibel sin ku Tico Vos, nos ke sa, a ko a mara mi na un programa ku ta na nos mi por mi por kai riba nomber di. Entrevista ku si si. Abo ta abo ta Nos ke sa nos ke sa entrevista ku mi ta bini. Gabriel ku tanto plataforma Si entrevista ku nos ke sa entrevista ku. Anto ku nos amigu Gavier e banda mancha kinan. Aki ok. Ok tres dos entrevista ku. Entrevista ku pa nos por logra graba huntu ku Manchi ku ta pará tras di kamera i ku mi mi ta kere e tabatin e pasenshi total kompleto pa nos por a yega na e programa aki. Masha masha danki Javier, Tico, Manchi i bosnan tur ku a skucha nos, tende nos, mira nos, anto a tuma e tempu pa bo yega, skucha i sera konosí, haña sa mas i bira mas konsiente di ki ta nifiká di ki ta nifiká e periodo di ocho di febrüari pa 21 di febrüari. Kila duna bo mas konosementu di kiko ta nos lenga papiamentu i ku bo ta bai bèk ku hopi mas konosementu ku loke bo tabata tin i ku e rèspèt ku nos meresé di nos lenga. Bai mi amigu Javier, danki ku bo ta permití mi. Manera antes nos a yega e hasi kasi dos aña programanan ba mas profundo na entrevista ku tremendo plataforma, plataforma ku ta informá hende, duna entrevistanan di manera ku hendenan por forma un mihó opinion na papiamentu i kaminda mester papia e otro idioma ta hasié tambe. Danki Javier pa e konfiansa. Mi ta spera abo ku ta un fiel skuchadó i tambe persona ku ta wak e diferente presentashonnan di entrevista ku nos ta yama bo danki pa ta tin e pasenshi pa risibí nos den bosnan computer i na bosnan casa of na bosnan telefon. Keda pendiente pasobra nos tin kosnan nobo na kaminda ku nos lo hisa benta riba YouTube, nos lo hisa benta riba Facebook, pero mas importante nos ta kalkulá ku dia 21 e launching, lansamentu, di e website remodelá di Takeoff Learning Unlimited. Nos tin kos bon na kaminda. Keda ku nos, anto kompartié ku otro.